Tere ja ilusat varahommikut kõikidele. Ma saan aru, et meie vaatajad on täna hommikul päris palju juba. On siis pühapäev, 13. juuni ja Betsafe jalgpall live on teie ees. Jalgpall Euroopa meistrivõistlused on nüüd paar päeva kestnud. Sündmused on väga palju olnud ja natukene katsume nendest siis täna rääkida nii tagantvaates kui ka ette vaatavalt. Studios täna koha peal Toomas Vara, Andre Frolov, tervist, Paide linna meeskonna hinge. Tarmo Rüütli, tere hommikust! Hommikust! Varaga varakult oli mees kohal juba ja Gerd Kamps ka. Tere. Tervist. Ennem kui me läheme, ma ei teagi, möödunud mängude poole, siis hakkame vaatama juba seda, mis täna toimub. Ja tegelikult on meil täna kohe ka üks külaline võtta. Ja esmakordselt meie saate ajaloos me saame teha sellise rahvusvahelise touchi juurde selle asjale anda. Gerd Kampsil on üks suurepärane sõber ja tema on Inglismaal ja Kamps siis tutvustab seda ise. Jah, tegemist siis... Chris Cleaveriga mängisime koos 2013 Seinajoel. Pärast seda sai siis temast Seinajoel treener, nimetatud abitreener ja natuke hiljem hakkas mees tegelema siis mängijate vahendamisega ja temast sai jalgpalliagent ja tänaseks hetkeks ma arvan, et me oleme väga head sõbrad, ma julgen öelda ja ma arvan, et kõikide Eesti kõikide Eesti jalgpallisõprade rõõmuks tema oli ka selle taga, et Ragnar Klavan liikus Augsburgist Liverpooli, et so hello Chris. Hello guys. Hi Chris, how are you doing? Everything okay in England? Yes, nice and sunny as usual. Good day. It's never sunny in England. There is like rain, snow and other things, but how we should start, I think like all the people in Estonia, or at least our viewers, they want to know what's going to happen with Ragnar Klavan next, but we are not talking about Ragnar Klavan. Why? Today, because we are going to talk a little bit about English national team, so... We should at least try. So the first question is, where Ragnar play next year? This is the one question I agreed with Gert. If I come on here, like we're not gonna ask anything about Ragnar Klavan. At least can you say you know this? He knows everything, Kalev. Let's go and talk a little bit about English national teams and the main question is it coming home now or not? I don't know. You know, I was just thinking about it this morning. I've been so many years. We have so high expectancy to that something's going to happen. And then even since a kid, you know, I remember watching Italia 90 and going back even further, like when a real little kid in 86. And just every year, the disappointment of not being successful and it not happening. And then it kind of kills the feeling a little bit every year. So the expectancy is still there from everyone, but I don't know, for me, it's died a little bit. But yeah, as the tournament goes on and the feeling grows on around here in England, you know, the boom starts to hit and everybody gets the buzz, I'm sure we'll get it back. Is it any different if you compare to 96 when first time football was coming home? Does it feel different or is it the same every time? No, I have to say it feels a little bit different now, probably because of the pandemic and how everything's been, the restrictions. It's not, people haven't been able to go out as much. And I think the actual buzz around it has not been so big. It's the fact that it got delayed as well, you know, and pushed back to this year. So it's kind of been prolonged for a long time, but I can feel it now. Yesterday I was just in the town there. I can feel the buzz and, you know, the games are on in all the bars and I can feel the feeling coming back. But as I say, my personal expectancy, it's still not there yet. But did you see Roy Keane hanging around yesterday? He lives close to you. No, I usually see him in the morning walking his dog with mine. But I just saw Nicky Butt yesterday morning. No, but that's okay also. Yeah. Because if you think about a little bit like English national team, we're like talking before. It's a little bit like interesting why Gareth Southgate played like those players who is not in the squad for the Euro 2020 in the friendlies, like. What are your thoughts about it? Like, what's behind it? Or it's like a little bit strange because you have a tournament coming up and you play those players who is not even in the squad.
Yeah, I also thought it was strange. I think there was a couple of reasons. One was the fact that the players who had been playing in the Champions League were away. He still hadn't joined the squad, so he still didn't have everybody there. And then also, I think just to cover for, an interesting one is Jordan Henderson in midfield, for instance. And I think in the last game, James Ward-Prowse started the game and was probably the best player on the pitch, I think. Had a really good game. He's not in the squad. And then Henderson came on at half-time. I managed to get through 45 minutes and, they've taken him to the tournament. I think that's probably the reason why, just to cover for injuries and for people that weren't there. But yeah, I think it's a bit strange as well. It didn't really make any sense to me. In certain positions, I understood it, but yeah, there is question marks. But also from point of formation, Southgate was playing with four defenders. Do you expect that it will be same in the tournament, or it will be three at the back? I don't know. Thinking about it, I mean, they've played four for the whole all of every game in 2021. They've played four at the back, and in these two warm up games as well. So it would be very strange to suddenly switch to a five. I think if you haven't worked on it, as much as you can change the system up, I think it's not even if you work on it in training, it still doesn't necessarily flow. When you go into a game, you have to work on it in game and have game time. So I would have expected him to, in these two warm-up games against Austria and Romania, to have switched to a five if he was going to do it against Croatia. But everybody is expecting him to play five against Croatia because as a four, we have looked a little bit vulnerable, in my own opinion. Especially if you look at the quality what you have in wing-backs, Ben Chilwell and Reece James and so on. But I have a feeling if you play like five in the back, then you have to think about how you're going to play like higher up in the field also. Then you're going to put all those players like Foden, let's say Grealish. You have to, somehow like put them on this formation, because I've read like so many articles where all the like former footballers are like putting their like perfect squad on the paper. And it's kind of difficult, to be honest. Yeah, it is. It is. And it's going to have it's going to have a knock-on effect depending on what formation they play at the back. So, what kind, are they going to play with wing-backs or not? And then how do you then fit the other players in? I think the biggest thing at the moment is how you're going to get Grealish in the team, because he's been really impressive in the last two games. So how do you fit him in the team with all the other players, in midfield? Or do you play him like as a higher role, out wide? But then the problem with that is if he goes out wide, then you've got, for instance, on the left, and you've got Rashford, Foden, Mount, who can all play in these positions, for instance. So there's a big competition for places, and how do you fit the best players into that team? It's a headache that, it's a good headache for him to have, as they say, but It's not going to be easy. Problem. But one of my questions, actually, I wrote it to keep it here. Is Grealish as good as they say? I think he's shown it in the last couple of games. I know you can't just go off two games, but I think it's been a benefit for him that the tournament was pushed back a bit. It's given him this season to kind of show exactly what he can do. And he has impressed in all the games he's played. He's, he's an impact player who can change things and make things happen. So I think he is going to be standout in this tournament, I have to say. And he's old now. He hasn't played. He's not that much experience at international level, but he's got an old head. He's captain of Aston Villa for a long time, and he's not a young lad anymore. So I think he can handle that pressure as well. Because it is linked to the next question, which is that Raheem Sterling is expected to be in the starting lineup. I understand from the latest stories, and he has been in the lineup for the most of the Southgate period, right? Yeah. So, and it raises questions considering what was happening or how it went with City second part of the season, right? So how you feel about this? I think that this is a tough one as well. Ged knows my allegiance to Finland as well. And I was watching Finland yesterday, and the coach ended up going with pretty much all the experienced players, the ones that he trusted for that game yesterday. And okay, it was a strange game from all points of view, but it kind of paid off for them. And I don't know, Raheem Sterling's quite experienced at international level, and
you know, he's played in top games for a long, sustained period of time. So I can understand why he would want him, you know, he trusts him and he would want him in there, although he has not been probably at his best for the second half of the season, or this season at all. You know, he's not been maybe the impact player that that he was, you know, in previous seasons. Okay, but about today's game against Croatia, it is different Croatia compared to what we saw in World Cup, right? I believe, and you can correct us, that the biggest difference is in the midfield, where we England has the... Now we are speaking we. Young, we England have young players, really talented. Yeah. And Croatia has like Modric and Kovacic and whoever. They are really experienced and with all the titles in the world football. So basically, how you see how it will be today later on? Yeah, this was something I was thinking about. You know, prior to coming on here about the midfield. That's probably the question mark for me, the central midfield, because experience-wise, if Henderson isn't fit, which I very much doubt him to be, I can't see him starting this game. But maybe he's like doing card tricks in the evenings. Yeah. Yeah, sorry, go on. Yes, yeah. And another one of Gert's unfunny jokes. So if Henderson isn't there, then you've really holding midfielders is Rice and what's the guy from Leeds? Phillips. Yes, Phillips. You know, are they, you know, you're putting them up against the experience of Croatia. I just don't really see how they can, you know, can compete with that. I know if you go back to the Liverpool-Real Madrid game where Real Madrid had a lot of experience in midfield with Kroos and also Modric, and everyone thought that, you know, Liverpool's midfield being much more active would overrun them necessarily. So, you know, they would the physical side of things would counteract their experience, and it just didn't happen for Liverpool. And probably could see a similar thing happening today in the game, to be honest with you, that, you know, the experience will show through, especially in these big games. In the opening games, I think, you know, the experienced heads, they do make a difference. And that is probably my biggest question on England for the whole of this tournament is, have they got the experience to handle these bigger games? You know, when it gets to the quarterfinals, if they get to that stage even, have they got the experience? And when they have players like, you know, Maguire's away, Henderson's away, who you would say probably are the more experienced players, you know, how do they handle that? Okay, back to the very beginning when we were asking about the overall this expectations and how it feels in England right now. Gareth Southgate wrote an open letter just a few days ago, yeah, called Dear England. How you feel about this? Or I understand the reasoning behind it, but also from here, from far from here, I also felt a little bit that he was preparing us for something like that. If England will fail, that don't kill the guys right after. Kill, I mean, like that let's be united, and even if it doesn't go as we expect, that that they are giving the all what they have and so on. So yeah, how you feel about this? It was a strange thing. I don't think anyone has ever done that previously as an England manager putting it coming up to a tournament, but I think again it's things are trying to change it. Oh, things are changing here in England a little bit. I think they're trying to break the mold of how things have gone previously in the past. And that has been probably one of the, why the players haven't been able to handle the pressure, you know, because again, the expectations of the public and how the press are, you know, the press are as they are in any country, they're very ruthless here. And, you know, one mistake, it can change a player's life, you know, here, you know, and, you know, really harm their career if things don't happen. And I think given the past year that we've had in the pandemic, and even looking at yesterday's game, the Denmark game, and what happened with Eriksen, you know, you have to put things into perspective. And I think that's probably what he was just trying to do, just trying to make put things into perspective for the general public and make them realize what is important, and then
using that, using, you know, the pandemic and the suffering and things that have happened off the back of this year, using that to try and unite the country, which, again, I understand, and hopefully it does have a positive effect. Okay. Okay, and maybe my last question for you would be, like, what's your, like, starting 11 for England? The best starting 11 for you? I knew that you were going to ask me this. Who you so will leave out? It's a question I understand. Yeah. Kane. Surprise. Kane. Yeah. Well, it's, my biggest question is the midfield. Who would I put in midfield? And that's probably the toughest one for me, because I wouldn't necessarily think that Rice, even though he's probably after Henderson, the automatic choice to start in, you know, as a more defensive midfielder, he's a bit of a question mark for me. I can't really say if I got my best start in 11. I don't know. About you would go 4 in a back too or 5 in a back? Too much to choose from. I think I would go with in this first game, I think I would go with you know, playing a 5. You know that Gerd comes, so of course he doesn't know much, but still a little bit. He says that that team with 5 at the back can't win the championship. That's my opinion. The teams who is playing, let's say, 3 or 5 in the back, they're not going to win the championship. How many fans will be in Wembley? 22,000 or something. Actually, I'm not aware. I don't know. Okay, for me, it's just interesting. Who will be this happy ticket owners who will get the tickets? How the tickets are allocated? Last thing, just give us the correct score for today's England Croatia. I'm gonna go with a 1-1. Good. Same score was when in 96 England started first match was against Switzerland. But at least Chris, you can see that I have English shirt on, so I'm gonna count on you guys tonight. Yes, hopefully they do it. Yeah. Yesterday watching Finland, it was nice to watch without any pressure. But today I can already feel, you know, the expectation of England to win already. Okay. Yeah. Thank you for a call, and God save the Queen, like they say in England. Yes. Thanks. Yes. Guys. Thanks. Bye. Okay. Bye. Bye. Have a good day. Bye. Bye. No nii, pikk jutt Krisiga, ma proovisin siin midagi üles kirjutada, siis mis need põhipunktid olid. Jutt sellest, et on mängitud kogu aeg taga 4, et kas mängitakse täna 5, isenest on see kummaline, et tegelikult ennem turniiri esimest mängu just kui ei olegi seda formatsiooni paigas veel. Kus oles, no mitte keegi ei saa aru, ei formatsiooni ega koosseisu, millega täna peale minnakse. Ja see koosseisu arvamine on kõige raskem, eks ole. Noh, tema rääk, Kris ütles, et peaks ikkagi minema nagu 5, no saame siis näha, see on tegelikult ennast huvitav, eks, et miks mängis meestega siis kohtumisi eel, noh, soojenduskohtumisi, kus need mehed, kes kaasa ei saanud, et see oli teada, et nad ei tule koondisesse kaasa, et need olid väljakul, sellele vastas siis, et ka suhtsid nagu, noh, natuke imelik, aga noh, põhjused on see, et väga paljud mängijad, kes on koondises, olid siis meistrite liiga finaalis, ehk Chelsea ja Manchester City mängijaid kasutada selle hetkel ei saanud, neile anti natukene puhkust suuremaks murekohaks, siis keskväli, eks ole, et kui Modric ja Kovacic on seal Horvaatial väga kogenud mängijad, siis inglastel tegelikult selle koha peal kogemust kõige-kõige vähem. Ja noh, oleme ausud, et selle koha peal tegelikult pannakse mänge väga palju ka paikade. No just, Hendersoni suure tõenäosusega ikkagi ei ole ja ma arvan, et tegelikult on hea, et ei ole. Et ma ei olnud ka Liverpooli parematel päevadel Hendersoni kõige suurem fänn. Ma muidugi endale selles mõttes. Ei, ma ütlen ka, et ma ei ole ka tema kõige suurem fänn kunagi väga olnud, aga ilmselt, kui sa vaatad nii Liverpooli Inglismaa koondis, siis tal on ikka väga suur roll nagu mingis mõttes. No just, et seda kogemus, kui ta ikka vormis on, siis seda kogemust ja seda tuhki, seda seal ikkagi tegelikult on ja see saab olema kindlasti üks murekohtasid inglastele ja võibolla sellest kirjast, mida sa ütlesid ka, et mida Gareth Southgate siis paar päeva tagasi avalikusele nagu esitas, eks ole, see oli midagi siis sellist nagu Kaja Kallas Sanna Marinile põhimõtteliselt. Aga see, kes viitsib lugege läbi, ta on väga hästi kirjutatud, noh, kindlasti oli tal võibolla mõni abiline. Aga sa peaks nagu rääkida, ma arvan, et kõik ei ole lugenud, et mis see kiri ikkagi see kiri ei ole nagu
nagu väga pikk tekst , aga noh , ikkagi natuke võtab aega , et läbi lugeda , aga selle kirja mõte oli siis see , et noh , ta põhimõtteliselt see seal nagu põhirõhk on pandud sellele , kogu sellele läbi siin viimase paari aasta toimunud noh , nagu probleemidele , mis on seal sotsiaalmeedias kõik need , eks ju , solvangud , kas rassistlikel põhjustel või mis iganes , noh nagu teate ju Inglismaal nagu Kris ütles ka , et ega siis Inglismaal üks eksimus võib su karjääri ära lõpetada , eks ju  ja tema kirja mõte oli just see , et noh , et nüüd taaskord , eks ju , on see hetk , kus nagu me kõik mäletame oma lapsepõlvest , kuidas me esimesi kordi hakkasime Inglismaale kaasa elama ja kuidas see kõik tundus ja et kui tore see on , et noh , et nüüd on jälle see aeg , kus oleme nagu kõik nagu unite on see väljend , eks ju , et noh , et oleme nagu kõik ühes paadis , eks ju , eesti keeles . ja noh , sealt nagu kumas ja minu jaoks noh , kes ma olen , eks ju , selline klassikaline skeptik , eks ju , eestlane . valmistus ette põrumiseks . ja et seal oli ikkagi käis läbi ka see , et noh , et arvestage , et need mehed , kes , eks ju , seal koondises on ja väljakule lähevad , et see on pikk teekond , mis nad on läbi käinud ja no, aga igal juhul nad annavad , eks ju , endast parima . Ta mainis ära ka selle , et noh , üldse läbi ajaloo on Inglise koondise särki kandnud ainult mingi 1200 pluss mängijat , eks ju  et see noh , et kui seal 10-aastased poisid otsustavad , et nad tahavad saada ikkagi jalgpalluriks sealt koondises , see on pikk maa . ühesõnaga pikk , väga hästi kirjutatud tekst , eks ju . ja selles mõttes nagu Kris ütles , et noh , ei tea , et väga palju varem oleks . midagi uut nagu kogu selles jalgpallikultuuris . aga mõte väga hea , noh , tõesti , et öelda rahvale , et kuulge , unustage nüüd need tülid ära , et noh , ma ei tea , mis iganes , noh , sest ega siis tundlikumad natuurid ka nagu piisab sellest , kui ta valib , eks ju , sul keskväljale nagu vale klubi mehe ja juba öeldakse , et ta on eriline ahv , eks ju . no eile Venemaa , ma saan aru , et koondis saab täna juba puid alla , kõik oli valesti tehtud , et mis . no aga seal on ju alati , kui nad kaotavad . okei , aga jääme selle juurde . jah , ehk et selline kiri ja noh , ma tegelikult olen näinud , et teda on pigem kiidetud selle kirja eest  noh , et kuni selliste lauseteni välja , et noh , et Gareth Southgate selle kirjaga näitab , et ta oleks nagu inglastele parem peaminister kui Boris Johnson , mis ei ole ka nagu eriline kompliment , sest noh , neid mehi on päris palju . ja aga just siin ju kirjutas ka seda , et isegi kui nad peaksid põruma see EM-il , siis Gareth Southgate'iga peatreenerina jätkatakse , et . no seda nüüd ma ei tea , kas FA on sellise avalduse juba teinud või öelnud , üritanud nagu surveid maha võtta Southgate'ilt või ? võib-olla  no vot seda ma ei ole märganud , et võib-olla tõesti on öeldud , et kuule , et ära pabista , et saate kolm korda tappa , et aga töö jääb alles . no ütleme , et aga põhimõtteliselt , miks me üldse nagu jälle räägime sellest , et see nii-öelda tuleb koju , on siis nagu üldse põhjust nagu rääkida sellel teemal , et noh , kui me vaatasime , kas turiirilised koefitsiente oli Inglismaa teisel kohal Prantsusmaa järel  kui me praegu Krisi kui me Krisi juttu kuulame , ta polegi keskväljal järsku kedagi panna enam  seal on üks põhjus , mis on ka tehniline , see on see , et inglased on maailmas keskmiselt rohkem panustamisega tegelev rahvas , mis tähendab seda , et kihlvekontor peab oma riske natuke maandama siis selle võrra koefitsientidega , mis nagu muule maailmale annaks nagu signaali , nagu nad oleks hullult favoriid . ja tugevad . jah , teine on see , et noh , kui me vaatame tegelikult täna Inglismaa koondist , inglased ise on eluaeg oma koondise natuke üles haipinud , mäletame , alles neil oli ju mingi kuldne põlvkond , Lampard ja Gerrard ja olid tublid mehed , aga täna on ju , kui sa vaatad kasvõi , mis läbi meistrite liiga toimus , nagu mingi Phil Foden või Mason Mount , neil on päriselt täna noored poisid , kes on 20 napilt täis , eks ju , kes on ikkagi nagu potentsiaalselt nagu superstaarid . siin on võib-olla õige küsida . Kes veel ei mänginud 2018 MM-il , see koondis , kes mängis 2018 MM-il , jõudis poolfinaali , sai sedasama Horvaatia käest . natuke oli seal kobasid muidugi sees . no kellel ei ole , kellel ei ole . kunagi teeme eraldi saate sellest , kui me vaatame eelmist MM-i , kuidas oli võimalik ühele tabeli poolele paigutada kõik nagu mingisugused nagu kotipoisid . aga ei , aga päriselt noh , kas ma nagu liialdan , kui ma ütlen , et täna nende noorte poiste hulgas on ikkagi nagu kvaliteeti rohkem kui kogu lugupidamises , kui olid seal nagu sama vanad mingid Gerrardid või Lampardid ? ei no loomulikult , et koondis on palju muutunud ja tore on nagu näha siukseid kaasaegsemaid mängijaid ja noori peale tulemas . aga ma arvan , et seal nagu rääkida mingist turniirivõidust Inglismaa puhul ikka väga keeruline , et see ongi see kogenematus ja kui sa võrdled neid Belgia , Prantsusmaa , Itaalia , Saksamaaga , et siis ma ei näe seal üldse mingit varianti . no mulle tundub ka , et see tervik ikka täna veel ei ole , et võib-olla räägime sama koosseisu juures siis järgmisest
mitte MM-ist , aga EM-ist . no mina kui inglise fännide eeskõneleja . ma saan aru , ma olen ka väga Inglismaa poolt alati , noh . kohe-kohe tulevad väljakule ikkagi mehed , kes alles kuradi kolm nädalat tagasi . mitu Newcastli meest on koondis ? rahu Newcastle . kolm nädalat tagasi võitsid meistrite liiga seal ikkagi mehed , nii et noh . ja ma selles suhtes , ma olen nagu Toomasega nõus ja kui sa vaatad kahe aasta tagusele MM-ile veel , ega selles koondises on mehi , kes seal ka mängisid ja ega noh , kui me nüüd võrdleme isegi seda , et noh , seda muidugi on nüüd nagu raske võrrelda , et panna tänane koondise Gerardite ja Lampardidega , sest minu jaoks nagu võib-olla isegi Gerard ja noh , mitte võib-olla , vaid kindlasti Gerard ja Lampard keskväljal on paremad mehed kui Henderson ja Rice näiteks . minu jaoks on see nagu selge . ja ei , ma Henderson ja Rice on sellised noh . No. ja võta nüüd siin , okei , me ei tea , kas Maguire mängib täna õhtul või ei mängi , onju , mängis ta 2018 , Trippier mängis , Walker mängis , väravas , okei , ilmselt . ei , Pickford ei saa . ei alusta , jah . kas te teate , et Pickford on maailma kõige lühemate kätega ? aga Kane mängis , Sterling mängis . et tegelikult selles koosseisus on mehi , kellel on nagu mingisugune kogemus suurturniirist ja nagu ka Toomas mainis , paljud vennad olid siin alles Champions League'i finaalis nagu , et loomulikult mul on ka mingid kahtlused nende suhtes ja minu kahtlused , ma arvan , mõnes mõttes tulevadki välja seal , et kui sa vaatad näiteks Saksamaad , kui sa vaatad Prantsusmaad , kui sa vaatad Hispaaniat , kui nad jõuavad alagrupiturniirilt edasi , siis nende mängudes Hispaania , Saksamaa , Prantsusmaa , nende mängudes on selline teatud nagu rahulikkus . aga Inglismaa mulle Inglismaa tundub , et siis läheb nagu selliseks nagu . Eriti olukorras , kus me lugesime , et Harry Maguire on ka tagasi või ? no joh, nüüd ongi küsimus , vaata , eks see teeb ka nüüd Gareth Southgate'i jaoks selle olukorra nagu ilmselt ka nagu keerulisemaks , kas ma mängin neljaga taga või ma mängin kolmega taga . okei, sa saad panna sinna Mingsi ja Stonesi , no Stones ilmselt peaks mängima , sest et ta , kui sa mängid neljaga . Võid panna veel selle , ütle see . no ma arvan , et Stones alustab ja tema kõrval , kui ta mängib neljaga , on Mings või see teine kuts . Cody . Cody jah . ja noh , siis vasakul ilmselt oleks . küsimus on , kas Harry Maguire teeb turniiri jooksul midagi sellist , et inimesed saaks küsida , miks ta koondises on ? noh , kindlasti . teeb või ? kindlasti . kujuta pilti , sul on meeskonna suurim staar ja sa juba enne turniiri hakkad sellist juttu rääkima . jaa , Kalev , aga see kellelegi see... väga ei meeldi , ta ei ole ei seksikas ega nagu lahe no, . aga hooaja lõpus mingid manu numbreid toodi välja ja tegelikult kui ta ei mänginud . mingid need Exceli tabeli mehed hakkavad seal õigesse kohta ristikesi tegema . see võib-olla selles situatsioonis ei tee teda veel võib-olla lihtsalt nii-öelda selliseks purustamatuks iidoliks , et kui teda ei olnud , et siis võib-olla . sa ajad öelda, Phil Jonesiga segi , kellest sai alati mingisuguse toreda meeli . ei no võib-olla lihtsalt ikkagi teised on siis veel kehvemad , et . ei , mina arvan , et ega ta ei alusta selle Maguire'iga , see on selge . täna õhtul ma ei usu , et Maguire mängib , sest et ta on vigastatud olnud päris pikka aega , see ei ole mingi nädalajane vigastus . ja ta ei ole ju mänginud ka , et ilmselgelt nagu Southgate peab mõtlema ka sellele , et okei, kui ta on terve , täiesti fit , ta saab kõike teha , siis võib-olla jah , kui on selliseid mänge , kus nad saavad teda kasutada justkui , et mõeldes sellele , et me läheme edasi , siis et tal oleks mingisugune mängupraktika , aga praegu ma ei usu , et ta arvestab tema kui ühe põhikaitsega nagu  selles suhtes nagu alustava põhikaitsega . no ma omalt poolt loodaks ka , et nad tulevad ikkagi kahe keskkaitsega , et see ründejõud on neil palju tugevam kui see kaitsjate tase nagu seal lubab neil , et ma arvan , see oleks neile endale nagu kasulik . Päri , kas sina kui vana Inglise koondise fänn , mis su ootused on Inglise koondise suhtes täna ja ? kus Sol Campbell on ? et kurb on kuulata seda nii-öelda läbi kumavat pessimismi , et ei ole seda ja ei ole toda ja ma lausa ootan seda tänast mängu , kus võib-olla Inglismaa suudab särada ja need uued tüübid , kes seal on , ma tahaks õudselt näha seda , kuidas see nagu mäng seal käima hakkab , nii et ütleme , ma olen absoluutselt valmis kõigeks , nii nagu Kriski ütles , et nagu pettumusi on olnud nii aastaid juba , et mul samuti , aga praegu ma olen jälle valmis , et nad võivad olla edukad ja mul ei ole midagi . kuule , andke andeks , kuule , kes eile mõtles , et Soome võidab näiteks , noh , võib-olla ei olnud neid väga palju , eks , aga jalgpallis on kõik võimalik ja ma arvan , Inglismaa ei lähe EM-ile mingi , ütleme ,
mitte valmis oleva meeskonnaga. Nii et vabandage väga, ma olen nende poolt ja ma elan kaasa, me ootan nii-öelda pidevusega, kuidas see tänase mäng läheb. Harrastus antropoloogina arvaks, kus olis, ma ei tee nalja praegu, et vaata see põlvkond, kes on nüüd üles kasvanud selle sotsiaalmeedia fooni peal ja kes on tegelikult harjunud sellega, et sa saad mitte kord nädalas ajalehes ora, vaid iga päev. Võibolla nendel vendadel see foon, mis Inglismaal on loodud, võibolla see töötab teistmoodi. Võibolla need mehed ei ole nii stressis, kui olid siin 10-20 aastat tagasi. Ja seda müra on lihtsalt nii palju rohkem. Sa ei jaksa, seda müra on, seda ongi nii palju. Sa ikkagi... Jaa, aga sa oled see müra suhtes immuunsest. Muidugi sa ei pane seda tähele. See üks müra lõpeb, teine müra algab. Et, nagu, tegelikult sa ei ju imelik oleks, kui sa sellest ennast nagu, lased kuidagi ennast. Nagu... Sellest küll imelik, ma ei kujuta ette. No praegusel ajal ma... Mõtlen selle kirja peale just, et nagu, kas seal üldse mingit toimet on, et nagu öeldakse, elu on näidanud, ega sotsiaalmeediat kotti ei topi, kurat, et see tuleb ikka esile, nagu sa pead valmis. Ei, no Donald Trump topiti kotti ikkagi. Kõigeks pead olema valmis ja Trump pidigi olema valmis selleks, nii et no, midagi ole teha. Olgem valmis. Nagu eilegi keegi ei teadnud, et see, ütleme, terviserike ja niisugused asjad, no, kui me tuleme sellest välja, on okei, okay, aga keegi nagu ei ole... garanteeritud nagu. Horvaatidest, et okei, okay, me siin nagu mingil moel kiitsime, eks ju siin Moritsit mainisime, Kovacicit ja, aga tegelikult eks ju suhteliselt lühike turniir, Morits on 35 aastane, eks ju. Modrić eile pressikonverentsil oli minu arust selline nagu kuidagi, et täpselt üks oleks, et ei ole mul, meil pole vaja mitte midagi tõestada, me tuleme nagu jube nagu chillilt seda asja panema peale ja see võib olla teine kord edu võti. Mulle jätis ta eile küll suukse mulju, kui ma seda vaatsin ja suuke, noh, inglastel muidugi ja inglastel on suur eelis. Inglastel on arrogantsed või kuidagi. Ja kuidagi ja siis jätis sellise väga chilli mulju, et rahu poisid, noh, et meil on kõik hästi, noh. Eks seal on ka küsimusi, et Lovreni oli vigastusega, väljaspõlve vigastusega on ja, et kellega ta keskel alustab. Noh, ilmselt üks on Toma Koi Viida, loogiline valik oleks Lovren ja seal on nagu küsimusi veel, aga üldiselt, kui sa vaatad tegelikult seda Horvaatia koondist, jah, Rakitic on ära lõpetanud, on ju Mandukic on ära lõpetanud, just, aga neil tegelikult ikkagi, kui sa paned nimed paperile, neil on väga hea, ütleme, alustav 11 on väga hea ja ka sealt edasi on mehi võtta. See viimane mäng Belgiaga, mis ta oli 0-1 vist oli. 0-1, jah. 0-1. Noh, et neil see rivi ei ole nii ilus. Nagu mängude mõttes. Kontrollmängude rivi, et inglastel on ainult viimased viis võitu kõik või? Ja mängisid belglasse vastu päris ikkagi nagu palliga. Belgia vastu. Sa räägid Horvaatia. Ja Belgia noh, näitas nagu, kuidas võiks inglased mängida. Et me ilmselt ei peaks imestama, kui me näeme, et esimene poolaeg inglased oluliselt vähem palli. Noh, vabalt võib juhtuda. Aga et tuleb kannatlik olla. Noh, saab näha, kuidas seal need noored kogenematud mehed. No Modrici lause oli, et umbes, et inglastel on tohutu eelis, et mängivad kodus. Ma ei tea, kas kui see nii noor sats on, kas see on eelis, et nad mängivad kodus? Ei, ma arvan, see on eelis. Mina arvan, et see on eelis selles suhtes juba, kui me nüüd, noh, mingi hetk me lähme kindlasti selle Taani ja Soome mängu peale, kui sa vaatad selle, kus see Kopenhaagenis, kus see rahvas seal taga on, see annab meeskonnale selle koduväljak, sa saad selle koduväljak. Aga võtta nii palju suurem jälle. No jah, sinna mahub 90 midagi tuhat, et see... Võibolla hajub laiali, aga küll need inglise fännid ikkagi oskavad seda müra ka oma. Kuule, ei haju, et mille juurde me tuleme päris lõpus, kes võibolla juba endamisi küsis, et kas me Eesti koondises ka räägime päris räägime lõpus, ikka. Siis minu mõelest Ale Kokk Areenal need 200 eestlast, kes seal olid, need vist kirjade järgi olid küll rohkem, aga noh, ütleme nii, et see fännitribüün seal otsas. Minu mõelest tegid väga tublisti, tegid möllu. Ja tegid küll Toomas, aga kui sa nüüd paned siis Wembley ja Ale Kokk Areena nagu sellise suhtesse nagu enda suuruselt, siis... Ja selles mõttes Kalevilt... Ma pole ju seal käinud. Kalevilt võib-olla õige point küll, et seal kindlasti ei ole kerge inglastel seal kodus, et neil on pinged kindlasti üleval ja kohe siuke väga tugev vastane. Et see... Ma sellepärast meenutasin. 96. aasta avavooru mäng oli samamoodi 1-1 Sveitsi vastu ja noh, tol hetkel... Tsekkisin üle, noh, teie mäletate peast, ma pean ikkagi tekste üle vaatama. Või vahepeal niimoodi... Seal olid nad ikkagi favoriidid. Põikan sisse, nagu istun siin ja kuulan ja mõtlen, ja, et nad ühest küljest nagu tundub nagu õudsad pinged on üleval ja teist küljest see on ju neil alagruppi mängud on kõik alles ees, kes saab sealt edasi, see on tähtis, et see üks mäng, noh, seal ei tohiks nagu eriti mingit pinget olla, et läheb, kuidas ta läheb, nagu nii on neil
kogu võitlus on neil ees, nii et noh, ma arvan, et see mäng tuleb huvitav. Kuule, Froll võib sul rääkida, isegi kui läks Levadia vastu mängima, ma nägin, tuli Statkale, tuli näostali valge. No jah, aga see oli nagu elu ja surma küsimus. Neil ei ole täna elu ja surma küsimus. No ei, seal on selge see, et turniiri tuleb hästi alustada, kaotada see esimest mängu ei tohi, kaotada see esimest mängu kindlasti ei tohi. Ja kui kaotada, ei juhtu ka midagi nagu, kõik on alles võimalik. Inglastel ongi praegult hetkel on kõik rahulik, kõik on positiivsed, kui tuleb midagi paha sealt, siis nagu läheb see asi ja need pinged just ongi seoses konkreetselt Inglismaaga, mis ajalugu on lihtsalt nagu näidanud, et noh, sellest võtta ma loodan ka, et nad on, läheb neil hästi ja saavad kohe pakkudelt minema. Ja praegu, kui me seda saadet siin teeme, 6,5 tundi on mängu alguseni. Ja Southgate'il ei ole õrraimu, kes ta 11 on. Tal ei ole õrraimu, kes ta 11 on. Lappab ka neid eelmise mängud. Ei, ta vaatab neid ju nende ekspertide vaata arvamusi. Selle minu parim 11 vaatab. Ära McQuire'it pane. Sa ei tead seda mängu ees. Sul ööga vaata, sa unes nägid. Hommikus söögid ja koosolekud. Lõpuks lähed viskad voodisse pikali ja siis alles... Nagu paned paika selle asjad. Aga see on õige. See on õige. Sa pead vaatama meestele näkku hommikul. Kas sa tegid mängu eelse nii öelda nagu viimase treeningu eelmisel päeval, just kui oma alg 11-11 ja siis kardinaalselt muutsid? Kardinaalselt ei muuda midagi, aga ütleme see kuradi. Tavaliselt vahetus. Viimane lõuna, eks ole. Viimane lõuna on see, kus sa oled koos alles ja siis kõik lähevad tubadesse laiali. Ja sa lähed oma tuppa ja viskad nebosse ja siis alles paned nagu päris selle viimase koolusega, mis mängu, mis sa Statkal teed. Ja kes siis välja jäi tavaliselt sul? Kink. Ei, seal kink oli lõunasöögul, pani kolm portsu pudru, muidugi ta jäi välja. Ta ise ei saanud arugi, mis põhjusel on. Need asjad olid ikka paigas. Tarvo, kui sa meid praegu vaatad seal laagris, siis me ootame sind, et ma tahaks ka kuulda su kommentaare sellele. Ei, no kingi koht oli nagu sellel... Pingil. Nagu Kotenko tuli kõrret kraaka ja vorstiga alati oli satsis, nii et ei olnud probleem. mitte Kotenko, ta tähtis öelda Pareiko. Pareiko, jah, sorry. Aga kingiga oli sageli nii, et eelmine mängueelsel treeningul oli põhis ja siis kui Täri tuli enda selle märkmikuga, tegi selle lähti, ütles, öösel unes nägin, et vasakul alustab Kruglov, mitte kink. Siis lõhuti kuskil inventari ka või? Okei, ma vaatan kähku üle ka siis Betsafe poolt pakutavad koefitsendid, kui me sellest Inglismaast juba palju räägime. Inglismaa tänane võit 1,65, viik 3,85, Horvaatia võit 5,80, üle 2,5 värava 2,30, ehk kokku lüüakse üle 2,5 värava ja alla 2,5 värava 1,65. Ma vaatasin inglaste enda sellised arvamusi, et see sama 1-1, et selline üle 1,5 selline tundub, et on kõige populaarsem tegelikult. Ja selline eripanus on ka veel, et Inglismaa ja Holland ja Hispaania, selline kolmik, kes nüüd varsti siis kõik murule tulevad, täna siis Inglismaa ja Holland, Hispaania vist omme, et maks panus on siin 3 eurot ja see on koefitsent on siis 7 ja ühe uue kliendiga koefitsendi ma tahan ka kindlasti ära öelda, et Holland alistab siis täna Ukraina ja see võidu koefitsent on 35, teha saab 1 eurose panuse ehk uuele kliendile tundub, et midagi vedeleb maa seal. Ja ma ütlen ka kõigile, et mina täna ei usu seda, et Holland Ukraina alistab nii, et... No. Ma just tahtsin küsida, et tegelikult ka me oleme inglasest loomulikel põhjustel, kuna fänn on keskmisest rohkem, oleme palju rääkinud, aga täna siis mängivad veel see alagrupi satsid ka, et kas me nendest tahame pikemalt peatuda, sest meil kell armutult tiksub ja meil on siin ju... No Holland Ukraina tuleb kindlasti ära puutada. Jaa, aga me ei pea ju väga nüüd suruma sellesse tunni siis ajaraami. Ei pea. Kui läheme pikemalt, läheme pikemalt. Enne järgmist salvestust teelt jõuavad platsil käia kõik ülejäänud alagrupid, nii et me võime ka võtta siin pikemalt ette, kui tahame. Ühesõnaga Holland Ukraina, Holland on tundub, et selline kõige nagu, noh, arusaamatum sats just kui või, et iga turniiri eelda just kui on, et nüüd ta hakkab tegema ja siis ta nagu teeb ka ja jõuab ka, aga seekord liiga palju nendest ei räägi. Ei, ma ütleks, et nagu iga turniiri eel nad just ei ole selles suhtes arusaamatud, et neil on minu arust asjad paigas, oli see Van Gaaliga või oli see Kuumaniga, aga nüüd, kui ma vaatan peatreener on pressikonverentsil, ei tea, millised mängijatel koos siis on, siis noh, siis nagu tunduvad, et konspektid on natuke nagu midagi nihkes seal, noh. Et ja De Boer tegelikult ta on ju ainult õnnestunud Amsterdami ajaks siis. Kuskil mojal ta ju õnnestunud. Nooremad jalgpallisõbrad või isegi vanemad ja väga vanad ei võibolla pruugi kohe meeldigi tulla, et Holland ei saanud kahel viimasel korral peale üldse suurturniiril. Jaa, seda küll. Nüüd on 7 aastat on... Ehk et selles mõttes see, et noh, ma ei tea, kes seal need nagu mehed on, eks ju, kes tassivad, noh, kes kellega arvates need mehed on.
et taas tuleme , eks ju , siin Liverpooli meeste juurde , noh , Wijnaldum Newcastle'is tehti tast mängumees , Liverpoolis korjas , eks ju , siis nagu medalid ja karikad . Van Dijk'i ei ole . ehk et tegelikult see Holland ei ole selline , nagu me mäletame , mingi 20 aasta tagune selline . ei no meie ja see , sa räägid Bergkampist ja Overmarsist onju , aga ega nad ju Nations League'is ju ka , nad tulid ju täiesti ju puhtalt läbi sealt nagu põhimõtteliselt , et eks , aga minu jaoks kõige suurem küsimärk Hollandi puhul on mingis mõttes nagu peatreener , et ja olen lugenud ka Hollandi meediat natuke , mitte küll hollandi keeles , eks olen seal Google'iga translate inud ja lugenud ka Briti meediat , siis kuidagi nagu tundub , et fännid ei ole ka sellega rahul , et De Boeril nagu ei olegi sellist nagu kindlat ka nagu alustavat ühte-teist , et ta kogu aeg nagu no, Southgate vahetab ja üritab leida seda parimat nagu kooslust , aga noh , nüüd on see aeg käes , sul on vaja need vennad väljakule panna , eks seal on Depay'd ja asjad , noh . ma arvan , neid aitab oluliselt see , et nüüd ma teen nagu jõulise ennustuse , aga vaadates tagasi eilsele Venemaa mängule , ma pakun , et see Ukraina ei ole palju muljetavaldavam . ja mina arvan , et on , Toomas , ja mina arvan , et on ja miks ma seda arvan , ma olen Ukrainat jälginud viimasel ajal ja mis sul on sealt mingit mängijat asjada vaja ? ei , mulle väga meeldib see , mida Ševtšenko teeb . Mulle meeldib see , mis Ševtšenko teeb nagu ja kui me nendega mängisime ka Ukrainas võõrsil nagu noh , tegelikult kui sa võtad selle meeskonna , vaata , mis mängijad seal on nagu . Seal on Sinsenko , seal on Jaremtšuk , seal on Jarmolenko , seal on need vennad , kes mängivad seal Donetski Sahtioris ja asjades , see on huvitav koondis nagu . Nad mängivad ka head jalgpalli . ja Tuhhi seal on . on seal ka hoogu kõvasti noh . Ukraina mitu korda Jarmolenko üldse seal West Hami eest väljakul käis ? neli umbes no, . Vähemalt... ma arvan ka , et tal on 200 minutit . aga vähemalt head treening . Ma ei taha nagu selles mõttes , ma tegelikult natuke nagu isegi loodan , et näiteks Ukraina-sugune noh , minu põlvkonna mehed mäletavad Ukrainat ikkagi jalgpalliriigina selles mõttes , et Kiievi tünni aegadest , eks ju . aga et . no ma mäletan ka ühte lugu sellest ajast . aga et tegelikult , et neil läheks nagu hästi , noh , tegelikult ma nagu erinevalt Venemaast , kelle fänn ma pole mitte kunagi olnud ja jumala eest , pangu samamoodi edasi nagu eile , eks ju . aga et Ukrainal , noh , ma loodan , et Kerril on natuke õigus , aga ma arvan , et Hollandil tuleb lihtne mäng , et see võib-olla annab neil nagu sellise kickstarti terveks turniiriks tänu sellele . Ma ütlen , mul on palju suuremad kahtlused Hollandi kui Ukraina osas tänasel hetkel , sest Ševtšenko on seal omajagu aega olnud , tal on see tuumik püsinud sama . oleks tore , Holland muidugi mängib kodus , ärme siis seda unusta , et Amsterdamis on Hollandi-Ukraina mäng . nii ja me näeme ära siis ka ennem järgmist salvestust Hispaania , minu jaoks on küsimärk , kuidas neid mehi alles praegu süstima hakati , siis kui nii-öelda tulekahju juba toas on , hakati meestele süstima . sul ei olnud sellist akent , kus nendele süsti teha , et võtta see noh , maks nädal , et nad on kuskil ikkagi nagu korraks nagu . sa võtad selle riski jah , sa võtad selle riski sellega . Need on treenitud sportlased , nende organism on mürkidest nagu puutumata , see ei ole nagu sinuga , kes sa oled nagu organismi harjutanud kõigi nende 40 aasta jooksul . ja sul läheb . See on iseenesest teema , noh , suurem juba , et siin oli , noh , kas Eesti olümpiakoondise puhul oli , et miks me tõesti või nii-öelda ei süsti neid ära . valitsus ei olnud nõus . nii , siis me nägimegi , et Seimi olümpia põhimõtteliselt läkski sinna , et sellega on korras , et aga siis nüüd tehakse . aga see oli ka , et sa ei saa liiga hiljaks seda jätta , seda süstimist , et sul juba kuu aega enne olümpiat või 2 kuud enne olümpiat , sa ei saa seda jätta , sest kui tulebki see 3-päevane pauk sisse , eks sa oled seal siruli maas , siis see lööb sulle ikkagi nagu väga valusalt nagu sellele treeningutele . ma saan sellest Hispaaniast ka aru , aga põhimõtteliselt kuidagi oleks võinud seda süsteemi teha enne . aga nüüd hakati siis tegema . aga jalgpalliskeenes , Kalev , on see veel retsim , sest need vennad mängisid iga nädal mõni 2 mängu nädalas . ma saan aru . ja aga see ongi probleem , aga nüüd , aga ega see aken praegu ka õige ei ole siis ju . kui praegu hakatakse kogu sats laagris ära . põhikoosseisust 8 meest on võib-olla 3 päeva siruli maas , on see EM mängitud ju . ei olegi , aga huvitav ongi see , kui sa mõtled nüüd , me räägime tänasel hetkel ainult Hispaaniast , kes nagu vaktsineeritud on , teiste meeskondade kohta pole ju . see on lihtsalt sealt on üles tulnud , et see on järjekordselt nagu teema teisest minu nii-öelda alas , kus ma olen nagu autorallis , kus WRC need põhisõitjad , keegi ei haigestu , tagantjärgi tagumised mehed , väiksemate autodega mehed järjest kukuvad ära . mulle , sest seal on , tundub , et nagu vertsumehed on ikka kõik süsti saanud juba , aga see ongi see , et me ei tea lihtsalt , me ainult siis hakatakse rääkima , kui probleem on majas , et siis nagu räägitakse . aga mulle tunduks küll loogiline , et kõik , sa oled vaktsineeritud , eks . noh , Eesti koondis , ma kujutan ette , kõik vaktsineeritud , kust siin ei ole seal .
Kas... ei ole või , ei ole või , kas siis koondis ei ole või ? Kõik küll ei ole , seal on ju palju läbi põdenuid ka omajagu juba . Pigem on ikka . Ja mõni , ja aga mõni mees ju ütleb ka , et ta ei taha vaktsiini . see on teine asi , see on teine asi , see on teine . Seal tegelikult noh , kui oleks olnud ju võimalik nagu lasta nagu erainitsiatiivil , eks ju , möllata , ega siis , mis sa mõtled , et Urmas Sõõrumaa poleks ise toonud need vaktsiinid ära ja kõik need , kes iganes juba on olümpial meie omadest või veel kandideerimas , need oleks kõik ammu ära süstitud . aga seda ei olnud nagu tehniliselt võimalik teha ju  pakkusid ju siin mitmed ärimehed , et davai , me toome . aga nüüd ma sain aru , et Tallink ju hakkab vaktsineerima mingi aja pärast laevadel . ja ei , nüüd hakkab . ei , ei , nüüd on kõik . Selle kohta lugege muide , rahvas , kes tahab nagu Eesti sotsiaal või tähendab siis Sotsiaalministeeriumi ja Terviseameti võimekusest aru saada , vot see Paavo Nõgese artikkel , lugege läbi , see on põnev lugemine . okei okay, , läksime vähe lappama tekstidele teemadele , aga see on lihtsalt minu jaoks on see lihtsalt nagu huvitav jah , et kui nüüd hispaanlane tehakse need kõigil need süstid ära ja kui seal 50% meestest ongi siruli maas , et mis no, see teine 50% on ka päris head mängumehed . no on küll . ei no selles suhtes ja ega midagi väga suurt ei juhtu , aga jah , tundub natuke , et see koondise aken praegu hakkas juba ikkagi , ma ei tea , 14 päeva tagasi , et nagu oleks võinud paremini lahendada , aga eks kui tulekahju juba seal põles , siis hakati tegutsema ja kes teab , mis põhjust oli saadud , et natuke imelik tundub , et 4 päeva enne või 5 päeva , et aga noh , loodame ja ilmselt seal midagi nagu tõsist ei juhtu . no Busquets õnneks on nüüd juba terve, ma arvan, et saab meeskonnaga liituda , noh ilmselt homme veel ta põllul ei ole . aga Hispaaniast räägime nüüd pikemalt või ? räägi meile . ei noh , räägi . ei , siin ei ole midagi rääkida , Saksamaad ju sakutati siin 6-0 või palju see oli , et sellega ongi . ei , huvitav , mulle see Hispaania värk on tegelikult kogu aeg meeldinud ja mulle meeldib see jalgpall , mis nad mängivad ja Luis Enrique treenerina ja ta ei , mis mulle nagu tema puhul nagu huvitav on , et mulle tundub nagu , et ta ei vali nagu neid vendasid sinna nagu nimede järgi , et kas me oskame täna siit koha pealt panna nagu konteksti kogu Hispaaniat teemas , kus Real Madridi mängijaid seal ei ole ? No, see on päris uskumatu . see on nagu selles mõttes nagu täiesti raju , see raju , mis vend endale nagu peale võttis no. . seda küll ja , aga selles suhtes , kui sa nüüd mõtled ka sellele , et aga kelle sa siis sealt võtnud lõpuks oleks , kelle sa oleks võtnud ? no me siin oma eelnevates saadetes tegelikult neid nimesid oleme ette lugenud . Ramos oli ainuke , okei , Ramos mängis 2021 aastal 2 mängu kokku , sa ei saa ju selle pealt teda võtta no.  selles suhtes sa saad võtta teda nagu Jordan Hendersoni , kes tuleb . sa mõtled , et teda ei oleks saanud võtta ainult riietusruumi . no see on üks küsimus , jah , see on üks küsimus , aga noh , see on nagu mingis mõttes risk , okei , see nagu samas ei ole ka risk , aga te ise kommenteerisite seda mängu , kus Kalev ütles järjekordselt nagu , et Ramos aeg on ka läbi . ei , ma ütlesin , et sellest , Kams , sa , ma ei viitsi vaielda . no Messi ja Ronaldo ja Ramos aeg on läbi . no Messi aeg on ammu läbi , okei , selleks , aga ei noh , see ongi see , keda võtta , keda mitte . kes mängis nagu kaugemal , võtame lihtsalt siis noh , Real Madrid , noh , et kas ta mängis halvasti selle hooaja siis kogu see sats või ? seal ei ole hispaanlaseid siis või ? ei noh , kui sa nüüd hakkad tulema sealt täiesti alt , noh , kelle sa seal Hispaania koondisse kaitses , siis võtad Ramos . okei , see Nacho mängis mingi aeg tal , sest et Ramos oli vigane . Lähme sealt edasi . Variant on võtta Asensio , Lukas Vaskes , minu arust Lukas Vaskes oli ka pikemalt vigastatud . Lukas Vaskes , Asensio ja kes need ülejäänud hispaanlased siis on ? terve Lukas Vaskes ja ka Asensio , mõlemad tegelikult ikkagi , ma ei kujuta ühtegi teist satsi Euroopas , kuhu nad ei mahuks . et noh no, , ilmselt seal ikkagi võib-olla need ei olnud . ehk et noh , me kõik saame seda näha ja ma ei tea , olenevalt sellest , kas sa oled hispaanlaste fänn või nende vastu , aga kujuta ette , kui nad nüüd fail ivad . ei no muidugi , noh , ma räägin no, , see , me ei oska siit seda nagu panna . sellest , et no. kas nagu ühiskond on nagu ühtselt taga , eks ju , või eks ju siit Southgate'i kirjast , aga kujuta nüüd ette , noh , seal on , eks . kui hispaanlased siukse kirja teevad praegu . katalaanid , hispaanlased , vana , eks ju , Barcelona treener Enrique ei võtnud ühtegi Reali meest , noh , sealt saaks nii palju lugusid , eks ju . et seal on ju , et võib-olla lähevad üldse U21-ga ka peale , et see variant ju on ka veel , et äkki seal on mõni Reali mees siis või ? siis seal nagu on . ei tea täpselt , kas on mõni . no loodame , et . no see oli , mäletad , kui me siin , see oli paar aasta tagasi või midagi niimoodi , siis me ju lugesime ette , kui palju mängijaid tegelikult Enrique kasutas nendes kõikides rahvuste liiga mängudes ja nendes mingi hetk oli seal vist oli läbi käinud 47 mängijat oli nagu noh , ta tegi kogu aeg nendes mängudes nagu nii-öelda töötas ja lõpptulemus oli siis selline .
eks seal see verevahetus on olnud ja palju noori mängijaid on juurde tulnud, et eks kõige olulisem on, et seal neid Barcelona mehi nagu sees oleks. Et see Real Madrid nagu väga siin räägib praegu natuke Tore. Paide versus Flora või? Aga ongi, kui ma nüüd vaatan seda näiteks skuadi, kes tal on ja kui ma vaatan seda näiteks recent call-ups, keda ta siis nagu varem ka kutsunud on. No just, vaata seda nimekirja. Siis siin nimekirjas on Sergio Ramos, Real Madridi mees. Siin on Dani Carvajal, Real Madridi mees. Ja siin on Marco Asensio. Nii et ega tal rohkem ei olegi kedagi sealt väga võtta, ma räägingi. Ja tegelikult ei olegi väga võtta. Kelle sa võtad? No see Nacho on variant ainuke. Okei. Okay. Ei, ma vaatasin ka praegu seda nii-öelda possible starting line-upi ja noh, ega siin on nimed, et keda nagu ka nagu välja lükata, peab olema väga kõva vend. Huvitav on muidugi minu arust see, et ta mängib väravas selle Unai Simoniga. David Tegea ei ole postide vahel nagu. No kuule, no, David Tegea on ikka tõestanud ka, et ta väga võibolla ei kuulugi sinna. David Tegea võiks, jah, pigem. Seal ikka tuhki enam ei ole üldse, seal on nagu see läbi. Aga veelkord selle Ramose võtmine, kas või kaarditrikki tegema nii öelda. Noh, tegelikult mõtle, kui palju sa oleks tuld maha võtnud enda pealt. No. Sellest on kahju, et, jah, et see annab ikka sellest värvi kõvasti sellele meeskonnal juurde ja seal väljakul. See, kui ta kas või on, ta on seal pingi peal, noh, ta on seal pingi peal, ta ei pea seal olema väljakul, ta on seal pingi peal, seda vend on vaja. See ilmselt ta, või noh, meie siit kaugelt seda ei tunneta, et see sama, mis ma ütlesin, et kas võtta ta riietusruumi ja väljakule mitte panna, see oleneb ikkagi nagu selle Sergio Ramose enda nagu sellest nüüd ka. Et, ma arvan et, ka, et seal. Kas ta on nõus selle rolliga, et talle öeldakse, kuule arvesse. Sa oled olnud pool vigane või vigane, sa oledki olnud vigane, siis sa natuke pool vigasena mängisid, eks ju. Ma võtan su kaasa, ma võtan su tuhki pärast, et sa oled mul nagu, noh, nagu parem käsi seal nagu riietsruumis, eks ju. Arvasta, sa vist ilmselt mängida väga ei saa. Sest seal on läbi. Kuule, mehed, kuradi, mis jutt see on, eks ju. Siis sa ei saa teda kaasa võtta. Luis on nad on läbi rääkinud oma vahel selle asja ja ma arvan, et ega seal kõik ju plussid ja miinused nad oma vahel ka rääksid läbi, aga Ramos esimest korda mingil turniiril ei ole. Tal on neid karikaid kodus kuradi nii palju, et see lihtsalt see, kui me meenutame seda väikest seda katalaanide revolutsiooni alget, mis nad siin mõned aastat. Üldse nii väike. No okei, okay, no ikkagi jah, et see oli. Ja siis Gerard Piqué, kuidas see mees võeti Hispaania koondises vastu, noh, ta pani Hispaania koondises särgi selga, nad mängisid kuskil Madridis vist mängisidki või. Ja seal oli ju ikkagi nagu ikka paha, kuidas tegelikult üks koondis, üks riik tegelikult ja Piqué lihtsalt nagu ma ei, noh, kes katalaanide sõna võttis tol hetkel, siis päris kõvasti ja käis seal valimas ja edasi. Ta ju vilistati konkreetselt välja. Eks see tegelikult see sisesõda seal tegelikult on päris karm praegu Hispaanias. Jah, kes seal kaitses võtame. Ja nad võtsid ju, tõid ju seal Prantsusmaalt endale mehe üle. Vahetult enne turniiri Laporte tõid endale üle, et selles ole paha mees on. Väga hea mehe said nagu Ramos asemele selles suhtes on nagu hästi. Ja Aspilicueta, Lorente, Torres, Garcia, Gaia, Alba, Laporte, noh, Laporte ja Torres, Pau Torres ilmselt alustavad keskaitses ja neil on hea punt selles, et huvitav meeskond, väga huvitav meeskond nagu. No Indrek Peter, me peame rääkima kaks sõna Saksamast ka, kes siis ka varsti tuleb väljakule, et Peter sa magab viimased kolm päeva juba Saksamaa sokid jalas, ma tean. Ja praegu Indrek, kui sa ärkad, siis me ei saa kuulda, mis sa arvad, mis Saksamaaga juhtub, aga kas me Saksamaad julgeme näha kõige kõrgemas tipus? No nüüd on küll täri etteaste. Nii. Saksa masin. Vääramatu jõud. Saksa masin. Vääramatu jõud. Ei, minu mõtted liiguvad hoopis teises niimoodi, kuidas öelda. Käivad riigi ratast, et vaatad neid lemmikud ja sõikseid sümpaatseid meeskondi on nii palju, et nad mõtled, kurat, Hispaaniat toetaks küll, tead, Itaalia on võimas, et toetaks küll, kurat, ega Inglismaad ei tohi ka ära unustada. Nii et ühesõnaga, mina lasen oma peas nagu sellel võistlusel kulgeda ja siis ma hakkan vaatama, et kuidas nagu need alagruppid seal, kes sealt välja saavad ja eks mul lemmikud on, aga ma ütlen, Hispaania on minu arust nagu väga noh, sümpaatselt tugev, ikka muljetavalt tugev ja siin ei ole midagi öelda, aga Saksamaa, vaat seda masin märki ma ei oska öelda, kas ta nüüd see diisel tuksub edasi, nagu ta ikka on tuksunud või hakkab ta turtsuma, eks näis. Mina pean enda kohta ütlema, et kõik alati need ennustused suurturniiridel, siis Saksamaa seal minul kunagi edu ei ole, et mina neid ei toeta ja mingi asi on mul nende vastu, et
et selles suhtes ka et... ma tean , mis sa tunned , sest ma panen ka alati Inglismaa panen meistriks ja mul nagu alati Saksamaa kukub allagrupist välja nagu handicap'i annan kõigil teistel , ma oleks need kõik ära võitnud muidu . Aga jah , arvestades ka praegu neid teisi , et ma arvan , et Saksamaa võib-olla natuke liiga ühekülgseks võib jääda seal , et need teised tipptiimid suudavad oma mitmet moodi oma mängu mängida kontratele , palliga , et mis iganes varieerida seal , et jah , nagu ikka , Saksamaa jääb pidama alagrupi siis jah . okei , kui alagrupp jääb . mis me näinud seni oleme , me oleme näinud seni päris head jalgpalli ja see , mis mina vähemalt ennem turniirisin , meie viimases salvestuses ütlesin , et see Itaalia on nagu täitsa pöörane sats , siis ma jään selle juurde . Nendest satsidest , kes seni väljakul käinud on , ma ei ole ikka näinud mitte ühtegi satsi niimoodi mängimas , nagu see Itaalia mängib , seal on nagu kõik paigas , et kui ma ootasin huviga Eesti-Läti mängu esimese poolaja stuudiot , et kas Kams leiab siis nagu Eesti koondisel ka midagi nagu halvasti , minu jaoks olid need Eesti koondise 45 minutit väga ilusad . siis Itaalia vastu , Itaalia koha pealt ma tahaks tõesti kuulda , mis kriitikat saab teha . ma tahtsin siia vahele lihtsalt öelda , ma tahtsin kiita Kamsi , ma spetsiaalselt , ma olin Statkal uh-huh. , aga ma ikkagi tegin telefoni lahti , et kuulata , mida Kams räägib uh-huh. ja jumala eest , et ma saan aru , et inspiratsioon on tulnud siit selle laua tagant otsustajatele , aga Kams oli seal laua taga väga hea , ehk et me oleme harjunud seal kuulama sellist nagu ümmargust , eks ju , mula suhteliselt palju , seal on ka tublimaid mehi . Kams on väga asjalik . teine kordki jah . ja oota , kas te nägite Itaalial mõne nõrga koha ? oota , kiitke veel nad . oota no, . mina nägin . see oli , tegelikult oli üllatav , et nad nagu nii selgelt üle olid , sest Eesti mäng oli neljapäeval , eks ju , päev enne . ja noh , legendaarne Eesti kõige kuulsam türklane , eks ju , Mustafa oli tööl ja tuli ise rääkima , küsis , et noh , mis ma arvan . noh , ma nagu viisaka inimesena ütlesin , et noh , ma ei tea , et Türgil võib-olla natuke on võimalusi , eks ju , et siin midagi nagu on , aga et noh , et Itaalia nii hea praegu . ja ta siiralt mulle rääkis , kui tugev on Türgi praegu . noh , tal on vaata , tal mis võibki olla tõsi , mis võibki olla tõsi , aga lihtsalt see Itaalia on nii kuradi kõva , noh . ei , ma vaatasin ja kuulasin teda ja mõtlesin , huvitav , et noh , ta tõepoolest ju teab , eks ju , nende mängijate kohta nii palju ja miks ja just ja ma nägin ise , et ta nagu siiralt uskus , ta nagu ei rääkinud seda nagu ma siin võib-olla , et oo , et näe , Inglismaa läheb ja paneb . tegelikult nagu lahmin , eks ju , tema nagu rääkis seda nagu oma parima teadmise pealt ja siis ma nagu mõtlesin , et ohoh . ja siis läksin ja vaatasin 24 tundi hiljem , eks ju , telekast ja vaatasin , kurat , no sealt ei tule midagi . ja ma olen sellega nõus , et ma olen väga üllatunud nagu selles suhtes nagu üllatunud , et kui sa võtad lahti selle Türgi näiteks algkoosseisu , see on tegelikult väga tugev , see on väga tugev , nagu võta seal see Sojunku , võta see Demiral , võta see ründaja , kes selle Lilliga meistriks tuli , Burak Yılmaz on ju , et see on hea koosseis , aga no tõesti , nagu me ka rääkisime siin , Itaalial on see uus hingamine , enne mängu juba sa näed hümnist ära , sa näed hümnist ära , millise , kuidas see hakkab laulma . aga see on ka see , mida ma räägin , kuidas tullakse riietusruumist välja , tullakse riietusruumist välja . see on Itaalia , see on Itaalia , me ei räägi teisi konteksti , see itaallastel minu arust sa saad alati aru seda , kuidas nad hümni laulavad . nii kui hakkasid vanasti need bufoonid ja asjad seal panema seal korraliku sellise kõrge häälega , nii oli mäng ka selline ja nüüd oli täpselt samamoodi . Ei, no ja, ma, siis, ja siis veel loed seda taustalugu nagu seal mingi Ciro Immobile lööb värava ja siis karjub sinna kaamerasse mingi asja nagu alguses ma ei saanud pihta , et mis asi see nüüd on . see kuidas pall liikus , ma kujutan ette , Pep Guardiola tahaks ka , et Manchester City's ka pall nii kiiresti liiguks seal ründefaasis . see Türgi ju kaitses nagu meeletu , aga nad ei jõua järgi , see Demirali oma värav , see oli ju asjade loogiline , kuulge , et sealt midagi peab tulema . see on ju surve tulemus . Nii tugev surve oli , aga kust jälle asjad algavad nagu ? sul on Bonucci , Chiellini , kes noh , mis me räägime üldse , mis me sellest paarist räägime , seal ei olegi vaja midagi rääkida , aga nagu Mourinho ütles , et võivad see oligi , et kui Türgi jõudis korraks kasti , siis tekkis siuke olukord , ohoh , kohe tuleb midagi , noh , tegelikult ei saa tulla seal seal ei saa tulla , sest need mehed on ju , kuidas see ütles see Mourinho , et nad võiks anda ülikoolis tunde , kuidas keskkaitse mängima peab . noh, sul on Donnarumma väravas ja siis , kui sa hakkad seal ülespoole minema , sul on no Donnarummas oli selles mõttes isegi veits kohati kahju , et ta sugulast tahtis ka näha , ta mängib pooli sees tiitlivõistlustel , noh , aga ei näinud vist ei no selles suhtes jah , mina ootasin ka seda Türgit , et ma arvan , et seal turniiril kõige siuke emotsionaalsuse pealt nagu panev ja küttev nagu meeskond , aga selles mängus jah , et no, nagu sa rääkisid Itaaliast . seda ma ütlengi , et mängud ei ole ju vennad , lõppude lõpuks , kelle vastu sa mängid , no ega sa ei saa , ootusi ei saa ajada lihtsalt lakke , et sa mängid Itaalia vastu ja nüüd Türgi peab olema imehea , et nagu ta võibki olla imehea , aga see selgub nüüd
edasistes mängudes, nii et selles mängus oli selge favoriit ja Itaalia võttis oma, nii et noh. Et jah. Türgile saab edasi. Türgile ei sobinud see võib-olla nii madala listumine, aga eks neil väga palju muud varianti on ja Itaalia. Seal korra oli mingi koht, kus nad üritasid ise kõrgelt pressida ja siis Itaalia näitas kohe pika sööduga ettekäeta suudavad selle ka ja kohe oli seal äärvaba. Nad mitte kudagi saanud. Ei, väga mitmekülgne on see Itaalia mäng nagu. Ja aga pigem oli Türgi probleemiks, ma arvan, et see palliga mäng, et tagant nagu ei leitud loogilise käike, et see väravavad seal lõi üle staadioni katuse neid palle terve aeg ja vaatasid küll, et jube kõva lööka. Türgi probleemiks oli see, et vastas oli Itaalia, see oli kõige suurem probleem. Nii et edaspidi võib minna kergemaks. See natuke enne mulle see, et see praegu Itaalia meenutab seda Sarri Napolit. Et sellise nagu siukse nagu hea nagu flowga nagu mängitakse, et rünnakul siuke väga mitmekülgne, seal siblivad need insinjed ja asjad ja selline. Ei, see oli nagu hea, sellest super, et kui sa vaatad neid üldse Audi sisse viskad, nurgalöögid, kõik asjad olid nagu nii paigas, et see on siuke võitja vääriline tiim on kindlasti seal koos, et nagu tõesti kõik asjad väga hästi paigas, et eks saab olema näha, et kui Itaalia puhul on räägitud sellest, et võibolla see, et seal ei ole sellist ühte või kahte sellist superstaari. Noh, nagu tõelis sellist. Superstaare vaja neil kaitses, need on seal olemas. Need kaitse superstaare olemas. Sinna ette siukesed jonni vaid superstaare pole vaja. See, et Immobile lõi kohe esimest mängus värava, eks ju. Noh, Immobile, kes, ma ei tea, 10 aastat järjest, noh, piltlikult öeldes, 5 aastat järjest on Serie A's tagunud. 25 plus või 20 plus, jah. Ja et kui vend paneks samasuguse tihedusega nüüd koondises, võt see on täpselt midagi sellist, umbes nagu skilatsi, eks, et sa tuled ja ühe korra oma elu jooksul teed nagu 2 nädala jooksul kõik ära, mis vaja. Eks. Siin on praegu, Tom, kes jõuab turniiri kaugemale, Itaalia või Inglismaa? Inglismaa. No jumal. Siin on praegu võimalus. God save the Queen. Kuidas kommenteerid? Paneme ühe kasti Pirra Moretit ka või? Paneme. Okei. Toomas, olen. Pirra Moretti. See on üks väike. Sina ei tea. Pirra nagu õlu siis või? Ja. Aga ma ju ütlesin teile, Toomas, sa pead kuulema, konspekteerima. Sa, seal, taga viiega. Ja sotsiaalmeedias ka, no Inglismaaga lähed. Või, no, taga, kui Inglismaa läheb taha viiega, siis nad ei lähe kaugemale kui Itaalia. Ja ma näitasin teile mõni päev tagasi, kuidas viiesest kaitseliinist mööda purjetada driblinguga. See vajab üle vaatamist. Toomas, tahaks videotest. Toomas võibolla üldse loodab juba, et me võtame selle Šveitsi mängu kätte, et selle turniiri võibolla kõige suurem spetaakel oli Shari siis nurgalöögist kannaga tehtud nagu löök, et see oli väga efektne. Me olime lähedal turniiri parimale väravale. Juba oleks ära löödud. Lähedal. Ja. Kes siis muu kui Newcastle? Kes kaitse? Mitte ründaja või keegi? Okei, seda me ka pärast kuuleme. See on ka kahtlemata huvitav analüüs. Aga jah, Itaalias võib-olla esimese mängu põhjal ütleks küll, et noh, see sama jutt, mis me eelmine saade just siin rääkisime, et kui millal nad viimati kaotsid, millal need viimati värav löödi, kuidas nad on nagu muutnud seda meeskonda nooremaks, kui palju nad, kui suur oli see Mancini see võitude protsent on. Et tegelikult see sai kõigele kinnitus selle esimese mängu. Absoluutselt sai ja seda mingit esimese mängu närvi või seda. Võibolla okei, esimesel poolel jätsid natuke löömat seda, võibolla seda üle tahtmist oli liiga palju seal, aga no see oli ikka nii selge, et sest mingi hetk ärisema hakkab ja hakkas ka ja kui nad, noh. Kõige parem, nägin ka mingit meemi, mis siis oli tehtud siin peale seda Itaalia Türgi mängu, oli pandud nagu siis ühesõnaga pilt, kuidas Insigne nagu hümni laulab on ja siis hetk hiljem vaata see mängupall toodi selle nagu autoga kohale. Ja. Sa nägid seda või? Ja, ja. See lennartile meeldiski. Insigne see Boldi takso ka saabus. Ei, ma mõtlen, et ma pole tõesti pole nüüd näinud, me rääksime siin Hispaaniast, me rääksime Saksamaast, et näed, täna näeme siis Inglismaa ära, et ma tahaks küll näha, kes Itaalia vastu. Eile Belgia Venema vastu, no okei, võttis ka 3-0 võidu, numbriliselt sama, eks, aga kuidagi nii veenev küll ei olnud, noh. No ei olnud, okei, ta oli veenev ikkagi nagu oli, et Venema kuidagi nagu... Aga Venema oli kehvem kui Türgi mõõt. Noh, oli ja olen nõus ja minu arust neil nagu see plaan ka nagu väga tegelikult ikkagi töötanud, et nagu ainuke plaan tunduski olevat see, et mängime siin ette Tšuba peale, siis Tšuba jätab selle palli endale ja siis vaatame, mis juhtuma nagu hakkab kuidagi, et tegelikult neil siuksed, ütleme, momente oli, kus nad võitsid headest kohtades palli, aga kaotsid sama kiirelt tagasi ja jälle Belgia hakkas seda palli masseerima, et... Teine poolek muidugi, noh, ilmselt seal Tšertšesov ikkagi tegi ikkagi korraliku, ma arvan, peapesu ka meestel. Et teine poolek nad juba mängisid kontaktis, nagu mitte 2 meetri kaugusel seal lihtsalt ei patseerinud, et
arusaadav , loomulikult tegi treener seal kõvemat häält ja mehed tulid natuke parema tuhhiga peale , aga noh , sa pead arvestama , 2-0 oli seis . ei , kõik , see on kõik . Belgiasugune sats juba sel hetkel mõtles ikkagi seda , et mängime nüüd rahulikult , noh , nad ei läinud sinna seisma , eks ju , aga et noh , pikk turniir on ees , noh seda . jaa , aga see mäng oli nagu selles . Venemaal ei ole kvaliteeti . Seal ei ole midagi , see oli selge , selles mängus põnevust nagu ei tekkinud . aga võib-olla ka venelased on mõelnud sellele pigem nagu niimoodi , et esimene mäng belglaste vastu . ükskõik , mis juhtub , saame , kaotame , mitte midagi hullu ei ole . kõige tähtsamad mängud meil on Taani ja Soomega . et mängime selle esimese mängu belglastega ära , vaatame , mis meil tänasel hetkel on kitsaskohad . Valime selle formatsiooni selleks mänguks , siis ta teine poolegi muutis natuke endal formatsiooni seal mingid nüansse onju , et ma arvan , et võib-olla Venemaa see põhifookus on järgmisel kahel mängul , sest Belgia on Belgia , vaata , et kui me sealt saame peksa , aga järgmised kaks mängu on meie jaoks tähtsad nagu . ja kui üldisemalt rääkides , et kes saab Itaaliale vastu , et no tõesti , Itaalial jah , hea mäng , aga ei saa kuskile pilvedesse tõusta , et meil on nagu võtta sealt Prantsusmaa , Belgia , Portugal , kellel on nagu sihuke ründejõud , et kes neid seal hakkab nõelama , et mängu iseloomud on nii erinevad . ja see ongi see , aga vaata seesama , see prantslaste värk , et see , mis praegu siit läbi lekib , see Giroud ja Mbappé teema , see kindlasti ei ole kuskilt pastakast välja imetud , see ikkagi seal midagi seal on . ja kui sellised asjad hakkavad juhtuma , siis see tegelikult ei ole hea , kohe läheb mingi pool satsi , läheb kellegi poole , pool satsi läheb teisele poole , see Benzema toomine sinna juurde veel , et noh , kas see on selline nii-öelda võidusats , kas see on võidusats ? Mbappé on vist Neymarilt midagi õppinud , onju , et ega suured poisid ja see on jälle võib-olla ülepaisutatud natukene , et ma ei usu , et seal mingeid probleeme on , et no, sügav tiim . kes tahab , leiab üles artikli , kus oli toodud need kõigi eelmiste suurturniiride meeskonnasisesed konfliktid , noh , seal alates , eks ju , Iirimaast ja mis iganes seal veel oli , et need ei ole kunagi hästi lõppenud . Need ei lõppe hästi , see ei ole niisama , noh , see ei ole niisama , et nüüd räägitakse , et pastakast välja imetud , see kuskil kuidagi kandub ikkagi . muidugi Iirimaa tavaliselt no. jõuab muidugi hästi kaugele ka . kas see Benzema siis ussitab jälle , et ta pidi Giroudiga ühes toas olema , mis oli , tundus väga väga ebareaalne minu jaoks . ei no seal , ei muidugi , see on igatpidi keeruline , seal on põlvkondade vahe , eks ju , noh , seal on selge , siis on see , et noh , ilmselgelt on seal satsis ikkagi mingid Valbuena sõpru , eks ju , noh , kelle jaoks kogu see case Benzemaaga on nagunii keeruline , noh siis konkreetselt Giroud , eks ju , läheb , ütleb , et kuule , et noor poiss , et kuule , et vanematel härrasmeestel tuleks siin ka ikkagi söötu anda . noh , muidugi sealt läheb lendama nii kerge . nojah , aga siis tuleb see N'Golo Kante ja tõmbab selle keskvälja ribadeks seal jälle ja ongi kõik . see praegu . N'Golo Kante tõusis püsti riietusruumis , ütles , et mehed , vaikus . kõik arvasid , et istub ikka , aga . aga ta läks vaikselt tuppa . ta seisis püsti ja siis Giroud ära tõuse ei , oota , kuidas me siia Prantsusmaa juurde üldse jõudsime ? ei no lihtsalt , et me otsisime satsi , kes võiks Itaaliale vastu saada , aga me pole veel näinud kedagi mängimas suures plaanis , aga me lihtsalt arutame . kui sa oled natuke maha jäänud praegu . ja , et no Belgiat nägime ja , et selles suhtes , et ootaks seda . ma lihtsalt , kes võib-olla mõtleb ja küsib , siis me oleme uuesti jälle eetris kolmapäeva hommikul , nii et selleks ajaks meil just täpselt kolmapäeval hakkab näiteks Itaalia uuesti mängima , nii et me saame ilmselt Itaaliat ka veel kolmapäeva hommikul . Selleks ajaks saab see saade läbi ilmselt ka . ja mis on olnud muidugi selle turniiri seni kõige üks vägevam asja loomulikult on see , et publik on see . No see ilma publikuta oleks seda turniiri , ma ei kujuta ette , ma ei taha . päris pläss , et selles mõttes see oli Oki MM äsja lõppenud ja Tatsuki jutt pärast seda , et ta ei vaadanud ühtegi mängu nii-öelda üldse , mitte rääkimata Venemaast , vaid ta ei vaadanud ühtegi mängu , sest ta ei saa aru , kellele seda mängu mängiti . jumala täpselt sama asi oli see , et ikkagi tehti see otsus , et mängitakse ja mingigi publik on statal . no see on ikka vägev , noh , midagi teha ei ole . ei , loomulikult nende jaoks seda , meie jaoks seda ju tehakse . Teie inglaste jaoks siis või ? ja sellepärast oli huvitav tegelikult , et mismoodi tegelikult inglased alati , seal on pileti defitsiit , nüüd lastakse 22,000 täna Wembley'le , et kuidas , kes need olid siis , kes täna . ja , aga seal on süsteemid on paigas , seal on ametlikud fänniorganisatsioonid , kelle kaudu . aga ka seal ei jätku kõikidele härradele ikkagi jätku . muidugi ei jätku , sul on staaž , sa pead olema vanem . mäletad seal Portugalis kunagi me seal mingite vendadega rääkisime , seal oli et põhimõtteliselt 100,000 tuli neid sinna Lissaboni kohale , piletid üldse vist 70,000 jagati ainult mingid nii-öelda staažikatele , mingitele tegelastele , eks . nüüd on see piletid üldse 22,000 ainult no. . jah , see aasta muidugi turniir on teistmoodi , aga muidu see on ju hästi tavaline , et inglased oma fännidele suunavad sõnumid , et ärge tulge kohale , kui teil ei ole piletit , sest niigi on nendega , eks ju , seal pahandust vahel linna peal ja
ja seekord siis veidi teistmoodi, aga see on kogu aeg noh, see reisiv seltskond, kes loodab sealt tänavalt osta või kellele piisab ainult sellest jauramisest. Üle eile 5 aastat tagasi olin Marseille kesklinnas, tegin ka möllu. Ja jooksis venelastest ära. Tegin ka möllu. See, kuidas see vana Tom möllu teeb, ma olen paari suurturini näinud. See on siis pärast teist pirramuretit on särk seljast ära ja niimoodi. Aga nagu kõva häälega midagi. Ei, nagu lihtsalt. Ta teeb lihtsalt niimoodi. Tuult. Ei, tead mis on, õppige see ära või tehke järgi kuidagi, mis on inglise fännide üks kõige toredamaid nagu protseduure või rituaale mängu eel või järel või mis nad teevad. Eks lisaks sellele, et nad vallutavad siis selle kuskil mingi platsi ära ja lipud on üleval, mis on nagu visuaalselt vägev. Noh, jauramine käib, ka klassikaline jauram, mitte millegi poolest see erine õlle summerist, eks ju. Aga siis neil on üks selline asi, et kui nad leiavad kuskil palli, siis seda hakatakse peksma hästi kõrgele õhku ja siis mehed, kõik need õlleklaasid käes, lähevad võitlusesse selle peapalli pärast. Noh, saad aru niimoodi, 20 meest jooksevad kokku. Vot frolli sadaks seal olla. Ei, mul on kunagi oli üks siuke meeskonnakaaslane Marko Kudu, et tervitsed talle, et ta lõi ka palli hästi kõrge lõhku kogu aeg trennis nagu. Okei, okay, teema, millest muidugi eile õhtul rääksid kõik ja kohati isegi võib-olla liiga palju. Ehk see, mis juhtus siis Eriksseniga Taani mängus, seda me ei hakka kindlasti enam üle võtma, aga tänaseks on juba erinevad artikleid. Inglise meedias oli päris minust pikk intervjuu ühe arstiga, kes nagu valgustas sellesse teemasse ja ta lõpetas selle artikli sellega, et tegelikult, et mis siit nagu siis nagu kaasa võtta see, et kui palju peaks tegelikult rohkem tähelepanu pöörama sellele, et nendes olukordades oskaks keegi kuidagi käituda. Ja minu küsimus tegelikult praegu siin teile, kui kahele mängile, ühele endisele, et kas see, mis Kjär tegi seal kohe alguses, kas teile on kuidagi nagu sellist asja ka üle käidud või kas meil on nagu mängijad väljakul, kes oskavad kohe midagi teha ennem kui arstid kohale jõuavad? No vaata, ma arvan, et see, mis Kjär tegi, see on selline asi ilmselt, mille peale kõik ju tulevad vaata, et esimese asjana on... Väga paljud lähevad paanikasse. Ei, lähevad ka paanikasse paljud, aga noh, on ka palju selliseid, kes teavad täpselt, okei, ma vaatan kõigepealt, kas ta hingamisteed on vabad ja ma keeran ta sellisesse asendisse, et noh, mida iganes, kui ta peaks oksendama või midagi, et ta ära ei lämbu sinna. Ja. Aga mis seal sel hetkel oli ka nende pluss, noh, jalgpallimängus on sul ju meedikud kohe võtta, noh. Aga kui sa mõtled nagu üle enda elus, siis sageli see nii ei ole. Aga kui sa küsid, kas seda õpetatakse eraldi, jah, sellest räägitakse, mingid kindlad punktid ilmselt on, aga iga selle kohast nagu, ütleme selline koolitus kui selline, siis sa saad ju autokoolis või mina käisin alles nüüd esmaabi koolitusel, sest et mul see esmaabi tunnistus oli aegumas ja koolitusel nõuti seda ja jalgpalliliit teeb koolitusi treeneritele esmaabi koolitusiga. Teeb ikkagi? Jaa, teeb. Esmaabi koolitused on treeneritele see, nagu kohustuslikud, et sa saaksid A-litsentsi näiteks taudel. Täna Kalev on isegi igas viimases, kui kooli spordisaalis on see siipi armas siin. Ei, seda ma saan aru, et see on. Jaa, aga seda on vaja osata ka kasutada. Sa võid selle panna. See ei ole sul kuradi ma aamer, millega sa lööd bussijaknaga etki, et see on seina peal. Me päris kindlasti ei ole nüüd nagu mingis nagu maailma nagu maha jään nurgas selles mõttes, et ma arvan, et see teadmine, et sellised asju võib juhtuda ja on ju Eestiski juhtunud. Et see teadmine on meil olemas. Ma arvan, et hästi tähtis on meelde, et see, et kui me mõtleme selle eilse avalikõigusliku jalgpallistuudio peale, kes ei osanud sellega mitte midagi peale hakata. Ja ma saan täiesti aru, me keegi poleks osanud selles situatsioonis nagu adekvaatselt nagu midagi teha. Siis sealt võib-olla kõige tähtsam hetk või ainuke adekvaatne hetk oli see, kui Mihkel Akselu vahendas Kaspar Rõivasseppa sõnumit, mis ütles, et inimesed, nüüd te saate aru, et jälgige üksteist, kui te kas või mängite palli, jooksete metsas, kui midagi sellist juhtub, siis tuleb nagu reageerida ja kiiresti. Eile oli ju samamoodi, ega siis nagu see ajafaktor oli seal nagu... Ei, seda küll, aga see ongi see, kas sa oskad reageerida, kas sa oskad midagi teha, no ma ei tea, Froll, no. Ei no isegi kui sa võib-olla ei oska, aga sa proovid. Ja sa ei võta telefoni välja, sa ei hakka TikToki tegema, eks ju. Et juhtus põnev asi, keegi kukkus metsas, eks ju, joostes. Ei noh, ega seal ongi seal, kui sa näed sellist olukorda, siis ega seal ei olegi midagi kõne ja samal ajal nii kaua elust, et kui tuleb abi nagu, et tulevad meedikud nagu. See on ainus, mis sa teha saad põhimõtteliselt. Eks kindlasti need oskused asjad võiks parand olla, et kui Kert mainis siin ka, sellest autokooli koolitust, et enamus inimestel on see kuskil 20 aastat tagasi või 10 aastat tagasi, et ega sult väga palju seal meeles ei ole, et
võib-olla mingil määral neid teadmisi võiks rohkem inimestele viia, et nagu oskaksidki nagu teha, et seal on hea arstid nagu olemas ja käituti kiirelt ja küll sul on piisavalt mängijaid, kes oskavad nagu väga õigeid asju seal teha ja kes ei ole selleks olukorraks valmis, on seal teemal ja on teised mehed, kes siis nagu aitavad. Aga täna hommikul üles ärgata oli ikkagi nagu kergem tunne küll. Noh, okei, eile õhtu meil oli juba teadnud kõik on hästi, nii et ma arvan, et ärme jää siia lõksu. Ja ei, lihtsalt. Imelik oleks mitte nagu... Ma ei tahaks siia lõksu jääda, polegi pointi, et lõksu pole ja praegu läheb kõik ilusti kenasti edasi, et jumal tänatud, et see nii on. Nii, aga millest me ei ole üldse siis suurturniiri varjus rääkinud, on ikkagi meie Eesti oma. Oot. Wales mängis Sveitsiga ka ju. Ega kuidas me sealt üle siis lähme, kui see mäng eile oli. Et minu jaoks nagu huvitav natuke oli see, et nagu selles suhtes nagu Wales oli Wales. Sams on võtnud vaikselt saatehüro. Ei, üle, aga mina, miks me lähme nendest mängudest üle? Nagu? Ei, kõik need eksamid teinud enne seda stuudiot. Seda võiks puudutada küll, et ma ei saanud sellest Šveitsi fenomenist ka nagu päris täpselt aru, et miks neid nii niimoodi hinnati seal, et nagu Wales näitas minu arust ka, et nagu neil ikkagi klassi on ja päris head. Võibolla turniiri minu jaoks praegu kõige huvitavam mängija oli see vasakäär James seal, et kes on Manchester Unitedis ka. Et väga teravalt nagu mängis ja edukalt nagu. No mul on Walesi Šveitsi märkmed olemas, kui te arvasid, et ma tahan lihtsalt nagu alt tuua. No mul on ka. Mis mul silme, miks sa küsid, et miks Šveitsi ümber väike haip oli? Nad on, eks ju, neil oli enne turniiri, kas viis mängu järjest kõik võidetud. Noh, nagu selles mõttes korralik seeria. Ja noh, Wales on natuke selline nagu Inglismaa, eks ju, väike vend, kes küll eelmisel MM-il jõudis kaugele ka natuke oli seal nagu kobistamist ja kõike muud vaja. Aga noh, tegelikult ka nagu läheb mingisuguste ootustega peale, Gareth Bale, eks ju, ja siis tegelikult palju midagi ei juhtu. Mida ma selles mängus nägin, oli see, et umbes pool tundi Walesi kaitse oli väga hea. Nad olid nagu arvestanud. Solid nagu inglised, solid. Ja siis nagu kuidagi nagu tundus, et noh, et kella järgi nagu natuke vara, aga nagu hakkasid nagu kalasid sisse tulema, nagu oleks ära väsinud. Nagu ma mõtlesin sellele samale faktorile ja tead, miks ma mõtlesin või? Need Waleslased ju enamus ju, neid mängivad seal Inglismaal, kus üle plus 20 ei lähegi, aga seal Bakuus ju eile oli väga soe. Et ma olen sarnast asja mänginud, kui me mängisime Põhja-Iirimaga kodus suvel. Me läksime seda mängu Kostja karistuslöögist 1-0 juhtima ja seda aru ma vaatasin mingi hetk nagu pingilt vaatasin Johnny Evansit. Ma arvan, et siuke ka oli siuke 26-27 graadi. Ta oli nagu 20 minutit oli mängitud siuke tunne nagu mees oleks nagu näost valget. Mul oli siuke tunne, et nad ei ole harjunud nagu sellises väga kuumas nagu mängimus. Johnny Evansi puhul sa valisid nüüd küll kõige treenituma mehe kogu sellest pundist tolle hetkel. No jaa, aga see tundus nagu nad nagu väsisid kiiremini ära kuidagi. Aga võibolla see on lihtsalt... häda, et et Šveitsi häda oli see, et neil oli nagu powerit oli palju, ehk et põhimõtteliselt neil on üks osav jalgpallur on Shakiri ja siis on 10 atleeti väljakul. Ei, aga Embolo on samamoodi osav. Kes nagu jõuavad palju ja noh, kahevõitlused kõik võidavad ja õhus ja maas ja kõik on nagu hästi. Aga seal nagu... Kunstnike on vähe seda öelda, et ongi nagu kõik on sellised nagu füüsiliselt tugevad, aga kunstnike ei ole. Ei, ka siuke soliidne saits ja minu arust nende see probleem on olnud seal, kui pärast seda Frey lahkumist ja seda, et ei ole seda nagu tipuründid, kes stabiilselt seal ikkagi paugutaks neid väravaid. Et Embolo tõesti eile esimest korda ütlesin ka, nägin meest häid liigutusi tegemas, aga ma arvan jah, et just see väravate löömine ja see rünnakute lõpetamine võibolla nende murelaps on. Ja üllatav oli ka see, et või tegelikult nagu, ega Šveitsil oli ju momente mängus. See Ward Walesi väravaht ikkagi tassis ka Walesi nagu. 75 minutit ju kõik ju Šveitsi jaoks toimis tegelikult ju suurepäraselt nagu. Ja peaks ütlema, et Walesi võibolla keskaitsjad ei olnud kõige õnnestunud mäng, et sealt, kust kärises, sealt kärises, et muidu ka ikkagi Walesil, kui nii pea, kui nad hakkasid ise üritama seda väravat sinna tagasi lööma, et siis nad nagu näitasid oma kvaliteetiga. Aga näha oli, et Wales nagu, Wales ei võtta nagu mingisuguseid nagu ikkagi kohati nagu riske ka, et nende jaoks see viik oli väga hea tulemus, nagu ka peatreener peale mängu ütles nagu. Väljaku südamiku nad toppisid väga kinni, mehitasid üle,
ja sundisid nagu rohkem mängima nagu siis ümber selle põhimõtteliselt nagu ploki, et keskele nad ei tahtnud üldse lasta seda Sveitsi, aga ikkagi Sveits seal paar korda, aga sealt tuligi individuaalse meisterlikkuse pealt, seal Embolo pööras, tegi seal ühele kahel ära, siis tekkis nagu. No, et me räägime siin, et Sveitsil ei ole kunstniku, Walesil pole täna üldse enam. Allen ka enam ei ole, jah. Ei, no Joe Allen polnudki kunagi mingi hulk. Ei, oli. Aga Ramsey on ju täiesti vana. Ma olen Ramsey oli vana, aga eile ikkagi ju nägite ju mängu, et James ikkagi minu arust küll joonistas ikka päris hästi. Aga see oli huvitav hetk oli, sa nägid, mis näoga vend oli. Eba reaalne, et ta üldse võeti jäägi välja. See oli? Ta küsis. Ta oli. Oli närvis, mis Manchester toimub. Manchester United mängi. Ma mängin Manchesteris, kes siin tuleb? Ei, aga ta mängis korralikult. Ei, aga jah, ta oli ikkagi Walesi kõige teravam mees ja kes tekistas, et muidugi olid seal küsimärgid, et loodame, et ta seal treeneriga raksuliselt ei lähe. Et, oli tõesti, mul oli endal ka küsimusi. Aga värav, mis nad lõid? Ma arvan, et treening väljakul harjutud kombinatsioon. Proper header. Ei, väga, väga kena. No, ma, selles mõttes ma olen natuke... Shearer'i nagu, värav. Just nimelt, ma olen natuke nagu Walesi poolt. Et siin Walesi ründa lööb enda oma kenast ära Seferin, mis ta nimi on? Seferovic. Seferin ei olnud platsi teile. Seferin võttis ka eile sõna, aga Seferovic, jumala null. Tuli see Kavranovic peale, see ju kohe hakkas seal toimetama nagu. Ja, ära, minu mõttes sulg oli õige. Ei, oli. Põlv oli väljas, ehk et muidu veel, kui oleks varbeid mõõtnud, oleks võibolla eks ju saan nagu mõõtmata jätta, aga selles mõttes nii nagu meil täna on õpetatud sulu seda varri joonte tõmbamist, siis ikkagi kui sul põlv on ees, eks ju, noh siis... Ei, no jah, Kavranovic tuli mängu, jõudis sellest kaitseliinist sinna ette ja ütleme nii, et mängu lõpuni ta sealt nagu teisel poole kaitseid ei jõudnudki, et oligi terve aeg sulu seisus, aga mingit elähust ta seal tekitas. Ja ei, et selles mõttes see, et Wales seal punkti sai, on tore, aga ma küll ei näe, et see saits väga kaugele. Mul on natuke nagu sama tunne, et ma nagu ootasin Walesilt midagi rohkemat. Võibolla selle... Mille pealt sa ootasid? Ei, selle MM-i, selle viimase MM-i pealt võibolla. Sest me rääksime ka eelmiselt sellest, see aeg on möödas, noh. Seda uut tulemist nagu ei ole. No. Wales tõusis rahvuste ligas A-grupp. Võimas. Aga jah, noh, sa nägid, Gareth Bale tuleb konkreetselt mitte ühe korra. No, me kõik näeme ründajad tulevad alla sinna keskaitset juurde palli korjama. Ta mingi teise poole keskel hakkaski ju sealt nagu peale. Ta on playmaker. No just nimelt. No, ta nägi, et no, muidu ei juhtu mitte midagi enam. Nagu Andre Frolo põhimõtteliselt paremasel päevadel. Siis kui... ei, see läks valest. Ja. Nii, Kamps, mis sa veel tahad meile rääkida? Ma ei tea, kas me selle Taani-Soome mängust me rohkem ei... Sellest on nagu imelik rääkida, sest see ei ole nagu päris jalgpalli mäng. No, sellest on nagu imelik rääkida. Soome võttis oma 3 punkti, mis on kõik jumala okei, jumala fine. Penalteid ma löön paremini kui Hööberi. Me nägime. Ole kindel, me ei ole neid... No, varsti näete. Aga oleme ausad, et no oli ikka nagu halb penalti. Aga sellest mängust ei ole nagu, ma ei oska seda midagi rääkida. Mida sa oskad? See... Mängust ei olegi vaja rääkida, räägime tulemusest ikkagi. See on väga, väga okei, et ütleme, meeskonnad, kes ei ole favoriidid, kes nagu on outsiderid, tulevad, neil on ka mingi šants ja võtab 3 punkti, mitte nii, et... Ja aga seda šantsi ei oleks tegelikult ikkagi olnud, kui kõik oleks mängida normaalselt 90 minutit. Seda... Ei, no, šants oleks või oleks nii, et naadekid. Loomulikult, noh, täna hommikuks oli juba ka Taani peatreener kommentaar, kes ütles, et noh, mõned mehed ei olnud valmis mentaalselt mängima, kuigi otsus... See oli vahetati välja ju mehis, vahetati selle pärast välja, et nad ei saanud mängida. Ja noh, nii mõnigi ütleks ilmselt, et noh, Schmeichel oleks selle... Mida ära tõrjus, võibolla kui peas oleks kõik korras. Me ei saa seda kunagi teada, aga ärme võtta. Okay, ei võta. Ja, huuhka. 3 punkti on kirjas ja nendel üks võimalus oli. Väga õige. 18-0 olid peale löögid selleks hetkes, kui nad läksid. Et ütleme, et see mäng ikkagi tegelikult see mängu algus ja oli väga huvitav nagu jälgida, et Soome küll istus kaitses, aga... See oligi nende plaan. See oli nende plaan, aga seda ei olnud vaadata nii paha kui näiteks Türgi mängu. Itaalia ei olnud paha. Seal oli näha, et soomlastel ilmselt mingi hetk tekib mingid variante ja kui sa rääksid enne publikust, siis seal oli ikka korralik. Hästi hea mõnus kompaktne staadion ja siuke Põhjama derbi õngu. Väga võimsa värava lõid, ütleme ausalt, see oli nii, ütleme tahte jõuga. See oli jälle natuke sellist mõttes nagu pukki tarkus ka, ta sai aru, noh, loomulikult ta tahtis ju sealt teha, eks. Aga annab selle palli sinna välja tagasi, nägi, et 4 meest on tema juures, annab selle välja tagasi, kohe sinna sööd. Noh, tegelikult ikkagi ka pukki mängija tarkus, mõni oleks, et isama peale pressin, et äkki läheb, eks, meeste jalgade vahelt ei läinud, eks. Aga huvitav oli, kas sa nägid, kas te nagu panite tähele, kuidas selle väravani jõudis nagu Soome või? Sa mõtled, et miks see taandas see kaitse mäele seal põlved maha pani enne? Ei, see selleks, kuidas see nagu värav täitsa algust algas? Pikk pall äärde, mängisid väga loogiliselt survelt välja, kamara söötis läbi liinide keskele.
ei mäleta, kes seal pööras, järgmine pall läks äärde, siis läks pukile, puki hoidis palli, 16 kasti taha välja, cross, klõmps. Nii, mis on nüüd taht? Et väga nagu loogiline rünnak oli see neil, väga loogiliselt ülesehitatud rünnak nagu. Lihtsalt aeglasem. Nagu jah. Kui peaks, sest aeglasem kui Eesti Reedu vastu. Aeglasem kindlasti. Kai Havertsi väravat, eks ju meistritliga finaalis, mis oli noh, umbes sarnane, lihtsalt kaks korda kiirem. No, Eesti värav Leedu vastu. Soomelt ei taha küll midagi selles mõttes ära võtta, et noh, eks ta ajalukku läheb sellise veidramänguna, aga täna on tabelis kolm punkti. Kolm punkti olemas, jah. Ja noh, ma ei tea nüüd, eks saab näha. Põnev krukki. Lihtsamad vastased on ju alles ees, eks ju. Ei, selles suhtes ma nagu kuni selle, ütleme, selle traagilise olukorrani, noh, Taani väga huvitavalt, väga head jalgat mängisid, kiiresti pressisid, kahe võitlustes tugevad, võitsid palli tagasi, aga sommidel ei olnud seal peale selle ühe olukorra, kus pukki seal korra sai nagu just kui minema, ei kukkund, käärpanidel käe õla peal oleks võinud pikali minna. Ja, arvan, see on oleks huvitav koht, et me kõik nagu ütleme, et noh, et väga kuradi nagu, kuidas me ütleme, respektaabel, eks ju käitumine, sai kukku maha, sai kuskil on piir on ju. Ja alles me siin rääkisime mingi saade, kuidas eks ju varri ajal on kõik on muutunud, et ründaja tunneb kontakti, viskab ikkale maha, sest varrimestel ei ole võimalust mitte anda eks ju seda viga või seljul võibolla isegi punast kaart. Kuskil oli see turniir üks korra veel, kui kastis särk, kas ei Itaalia Türgi mängis äkki kellega, ühel meil särk põhimõtteliselt ära kistud juba ja ka ei kukkunud ja ka see Sveitsil oli ka Embolo Sveitsi mängis ütles see finaalisel. Tema väga kavalalt mängis seda kaitse vastu, vaat on ju tugev, ta hoidiski põhimõtteliselt, hoidis kaitse ju niimoodi nagu distantsil. No nagu sina omal ajal vaata, kui sa see liiu kalurist kui mõllasid. Kui veel olin tugev. Ja. Kui ta oli väga tugev, nüüd ta on lihtsalt tugev. Jah, tugev löögiga. Tugev löögiga. Aga ei, mulle, ma ütlen, kui sa vaatadki, võtad Taani koondis ja alustades väravahist. Ja kui sa lähed üles välja, tegelikult see meeskonna selline selgroog on neil ikkagi väga tugev. Taanlase kõige suurem mure ikkagi minu vast on see, kes ikkagi lõpetab. No. Ära lööjate mure ikkagi on see. Minu vast eile ka natuke ikkagi silma hakkas, et see Barcelona poiss on noh, toreda siin. Ei, ta oli nagu näljane, siuke näljane. Ei, mis näljane, aga sai palli ja mis juhtus? Mitte midagi. See ongi see näitab, et Barcelonas satsis. Kui ta lööb Barcelonas satsis mõned väravad, siis tegelikult seal ei ole võib-olla mingites hetkedes nii keeruline enam lüüa seda väravat, aga seal, kus natukene on vaja toimetada ka, siis tal on see välja ikkagi tulnud. No. Ma olen ka nõus, ma ei saa selle fenna nagu mingisugust. Aga Taani koondis, siis ma arvan, et ta on vajalik vend, kelle siis. Ei, kui tema, ei, loomulikult on vajalik vend, järgult seal ei ole kedagi paremat võtta. Ei, no, aga ka Kaspar Tolberg oli ka pingil. Aga mure ongi, selles sektoris on kõige suurem mure neil. No. Nagu Saksamaal selle Werneriga. Ja seal on midagi sarnast. Pane tähele, see Werner hakkab koondis. See lööb ära, küll see lööb, see teine asi, see, aga noh, sealt. Ei, ma ikkagi nagu, ma mõtlen sellele Toomase nagu ennustusele, mis ta endale välja joonistas ja et Taani tuleb Euroopa meistriks. Ja no nüüd ma olen saanud väikse tagasilöögi, midagi pole öelda. Ja sa oled saanud väikse tagasilöögi saanud, aga ma lihtsalt nagu mõtlen sellele, et kui ma esimest korda nagu sellele sinu jutule mõtlesin. See meeskond on nagu head vutti. Ma lugesin eile ühte Al Jazeera spordi lehekülje uudistagentuur Al Jazeera on ju, see on spordi lehekülj. Ja seal oli mingi pikk artikkel, kuidas mingisugune kompuuter või arvuti tehti, siis pandi söödeti sisse viimase 20 aasta kõikide EM-i finaali tulemus, meeskondade tulemused. Ja seal siis see raalis välja siis nagu koefitsendid. Ja tuleb tunnistada, et Toomase Matta Füssa nagu koolis käimine polegi mööda külge maha jooksnud. Natukene paremini oleks saanud, aga see arvuti tõmbas siis Tšehhi võitjaks ja võidab finaalis Taanit. Kurat, selle Tšehis oleks võinud mainida. Tõmmas praegu selle arvuti kredibiilsuse natuke all. Ja seal oli kuidagi, seal oli siis välja toodud lõpuni välja, ma ei mäleta, kuidas seal oli täpselt, aga lõpuni välja toodud siis kes, kuidas alates veerandfinaalides, kes kelle välja lööb ja kuidas siis Tšehi ja Taani jõuavad finaali ja Tšehi lõpuks selle finaali siis võidab. See kõik oli ennem turniiri tegelikult, siis ta oli esmaspäeval tulnud artikkel välja. Aga päris huvitav, et kõik tulemused, viimase 20 aasta tulemused kõikidel koondistel oli sisse pandud ja sealt see arvutas niimoodi välja. No premieris ka iga hooaeg seal pannakse mingi superkompuuter tööle ja vaadatakse, mis juhtub. Et see on sinu juures see kompuuter või? Seal tõmab iga aasta Newcastle. Seal on ette kompuuter. Newcastle ja teised.
aga te olete näinud , Newcastle on juba alustanud turul toimetamist , mehed juba . ei ole näinud , ei ole näinud . Need šeigid jõudsid ka . Te võite arvata , mingi 20 erinevat inimest saatis mulle selle erineval kujul selle nagu klipi või uudise või lingi , eks ju . jälle mingi see vend , kes see toodi sealt kuskilt ehitusplatsilt , vaata , Newcastlesse . see itaallane . See austraallane . Austraallane jah . jaa , austraallane jah . aga Soome Arajuuri ikkagi , see oli ka eile igal pool ees noh . ja see pikk audimees ka muidugi , et ma pole nii pikk audi ka ammu , et väga sööda . ei , Soomid jaa , 3 punkti tabelis ja nende jaoks kõik hästi noh . okei , kuule , lähme nüüd ikkagi Eesti koondise juurde , ma saan aru , et Kams natukene ei taha rääkida Eesti koondisest , sest tal ei Balti karikas võitmata , ta on seda kogu aeg maha teinud , seda , see pole mingi turniir , mis asi see on ? oleks sa seda tõst üldse jaksa ? mida ma olen , ma pole maha teinud seda , kus ei ole maha teinud , loomulikult , aga pigem on meil küsimus tõesti , et Gerd Kams , kui oleks olnud see hetk , kelle sa oleks appi kutsunud ? Tihon Žižovi . Tihon , tule aita tõsta . ma mõtlesin , et tugevad mehed kutsuma . ei no kui mina oleks seal olnud , no mis ma sellest üldse tõstan , kui see karikas oli sama suur kui mina , nagu ma lihtsalt lähen kõrvale ja olen sellega seal , onju . mis ma tõstan seda ? kuule , aga päriselt neljapäeval siis tõepoolest kõik faktid ammu üle korratud , 83 aastase pausi järel Balti karikas ja noh , kuigi ma ütlen , et noh , võib-olla see Balti karikas ja ma arvan , et paljud nõustuvad , oleks Kris ka meiega veel siin , ütleks , et võib-olla see maailma mastaabis kõige tähtsam karikas ei ole . aga uhke ikkagi . veel kord , see on kogu aeg , ma räägin , see on Eesti koondis , on üldse midagi võimalik võita , siis on see asi . ja see oli tõesti see mängu lõpp ja kõik see oli  põhimõtteliselt mina elasin juba EM-finaalid ja kõik asjad juba üle . just nimelt , see oli selline karikamängu tunne  ja aga ei , nüüd mis mul silma jäi , ma enne mängu ma arvasin , et see sakslastelt saadud ketukas töötab meie vastu , ma arvasin , et need lätlased on nüüd nagu peksa saanud ja tulevad , mõtled , no nüüd tuleme , vähemalt teeme nagu korraliku tulemuse , muidu kuradi vaadatakse , et me oleme nagu erilised lohhid , eks ju . ja arvasin , et nad tulevad selle võrra nagu tugevama või noh , sellise . aga äkki tulidki , aga me ei lasknud . ei , ja kui sa vaatasid  teistpidi , ma arvan , et lätlased tulid ikkagi , olgugi et nad olid just Saksa käest saanud nagu suure paki , nad tulid minu meelest natukene tulid peale , mõtlesin , et kurat , nendele eestlastele paneme ikka . natuke oli selline tunne , parandage mind . ei tea jah . mina lihtsalt . väga uimased . ma veel kord ütlen , see oli viimaste aastate teine poolaeg , esimene poolaeg . me olime esimesest sekundist nii teravad . just olimegi , see esimene poolaeg , veel kord , kui Eesti koondis mängib 90 minutit sellist mängu , nagu mängisid 45 minutit Läti vastu , siis ei jää tulemata punktid ka valiksarjadesse ja head punktid . no tõesti , see esimene poolega oli super et... . kellega me septembris alustame valiksarja ? ma ei tea peast . Belgiaga või ? no okei , no Belgiaks , no me ei pea , me ei hakka ennast Belgiaga võrdlema . Hetkel jah , see mäng , et esimene . see , kui me saaks hakata Valgevenest jagu saama või kellest , siis nüüd ma olen seda see võib olla hea hetk Belgiaga mängida , Belgia on just kaotanud EM-i finaalis . Kalev või see Toomas , Belgiaga ei ole ühtegi head hetke mängimiseks . Nad on kaotanud EM-i finaalis ja nende selline mentaalne setup on veidi selline habras . see võib olla meil hea hetk mängida . Tarmo , peatreener tuli oma esimesel pressikonverentsil . meenutame veel kord , Balti karikas on vaja võita , see on võidetud . jooksma on vaja hakata , mulle tundub , et nagu ikkagi... . ei , see lõpeta see jooksma . tooda rahu , veel kord , sa hakkad jälle peale , seesama Leedu värav , ma ütlen veel kord , sa räägid mulle 19 mängu , Eestil ei olnud võimalust sellist asja teha . 19 mängu oli Eestil võimalus sellest asja teha , aga me ei teinud , nüüd me tegime . ma ütlen veelkord , see 9 päevaga siis treenisime ennast jooksjateks . mitte jooksjateks , veel kord , ma olen ka aasta jooksul rääkinud , me ei ole nii sitad , kui me välja paistsime . kuule , Kams , aga midagi seal on . midagi on toimunud , tunnistame nüüd , ma saan aru , Kams , kõiki su neid asju . kuule , rahu . Kalev , ma ju suhtlen mängija , ma ju tean , ega seal ei ole jooksutrenn . mitte jooksutrenn , vaid see , et me noh . mul on siuke . mängijaid arendame klubides . Andres Kuusk ja see Kadri Simson ja Jürgen Ligi on mul nüüd siin saatesse tulnud . ühesõnaga midagi seal on , Kams , sest mäletad , me rääkisime , et noh , Kostja , me ei vaidlusta ta kvaliteeti ja rääkisime , et aga ta ei jaksa enam 90 minutit . ei rääkinud , et ei jaksa , vaid tekkis küsimus , miks me vahetame ta 51. minutil välja . mis on selle vahetuse point , oli minu küsimus tolles saates . täna me näeme , et ta mängib ilma temata Läti vastu , ilma käidita , läks meil täis , keskvälja käest ära . selge see , et nendele meestele ei ole asendust praegu . fakt on see , aga meil on see sats olemas , kes suudab mängida . ma näen seda jälle no. . ei no selge on see , et noh , ei ole lihtsalt see
treeneri vahetust võib-olla oli praegusel hetkel nagu vaja ja mingi välismaa mees uuesti tuli, mis annab alati meeskonnale nagu uue hingamise, mingid uued ideed. Kõik mehed on olid nüüd lõpuks olemas, et selle pealt nagu tuleb, et mul on natuke tundub, et see ei ole päris need välismaa mees, et meil on need Pärssonid ja Viggo Jensenid on siin käinud algusest peale. Seal ei ole esimesest mängust alates on selge, et see asi ei toimi, aga praegu tundub, et toimib. No, Pärssoniga võitsime esimese valik mängu Sloveenia vastu. Ja aga Pärssoni ajal oli maailmas kõige igavam ja koledam käia Statkal ja vaadata Eesti koha. Pärssonil oli raske ette tulla, aga tuli pärast Tarmot, kes tegi ikkagi Eesti koondisest sellise mängija, keda noh, koondise, keda tõesti mindi Statale vaatama, sest sul oli kogu tunne, et midagi juhtub. Nii kui see Pärsson tuli, oli kohe selline tunne, et kurat sinna ei juhtu enam mitte midagi, korras sel läinud. No, ärme sellest Viggo Jensenist üldse räägi, see oli ikka paras lukseb. No. Et, no, mida, no, no. Sa oled nüüd ajaloos nagu nii. Ei, lihtsalt. No. Aga ei, täna tõepoolest nagu tore on nagu vaadata, et juhtub ja see, et noh, konkreetne noh, Läti mäng, eks ju, noh, teisel poolel noh, juhtus tagurpidi asju ka, eks ju. Aga et kuidas ma ütlen, seal oli helge nii palju rohkem kui see, et seal vahepeal nagu noh, ära väsiti või mis iganes või noh, seletage mulle seda jalgpallurid ja siin endine peatreener. Mis asi see siis oli, kui käit tuli, eks ju, vahealt välja oli teada, et ta vist võib olla nagu probleem. Okei, kolm minutit oli sees, vahetati välja, Kostja vahetati ka välja. Mis asi see oli? Ei, ma arvan, et Kostjal oli ikkagi mingi probleem nagu. Ma arvan, vigastusega probleem, ka nii sama. Mina ei saa ka sest arvan, et mõlemad läksid sisse, et vaatame, mis juhtub, et äkki on välja. Mina hakkasin nagu enda peas nagu mõtlema, et kas seal oli mingi naljakas mõte tal, et ta sel hetkel, kui ta võtab käidi välja, et ta otsustab, et siis ta proovib kolmikud Poom, Vašuk, Kreidava. Et ta teeb siis kogu kolmiku ringi. Plaks. Ma ei usu, ma arvan, et see käit ikkagi tahtis jätkata, et olen isegi ka siuksid vopse saanud, et teine kord saadki mingi määramal mängida ja no, ta istus maas sel hetkel, kui see otsus tuli ju. Ei, ta tuligi teine poole kuuesti välja, et ta proovin, ikkagi tundis proovin, ja ütles võib-olla ilmselt poole, et ma proovin ja tuli see vahetus ja sinna otsa tuli ka kohe Kostja vahetus, mis Eestile võib-olla jah, tõesti nii Eesti mõjund, et see teine pooleks palliga mäng tänu sellele nagu kaotus, kui konkreetselt sellest mängust neid rääkida, et sellest oli natuke kahju ja et ei saanud täpselt aru ja et nagu ilmselt pidi kindlasti Kostjal mingi probleem olema, et nagu sellel hetkel nagu võtad kaks nagu ütleme keskvälja parimat meest välja. Ja Poomi puhul on siis see, et ma ei tea, isa Mart ja Markus ise võib-olla vaatavad ka meid. Ma ei taha nüüd Markusele kuidagi liiga teha, aga ma arvan, et seal oli huvitav, et tüüd, ma ei tea, kas keegi märkas, sa olid selle hetkel juba seljaga või ilmselt platsi poole ja näoga, eks ju, objektiivi poole, aga siis samal ajal, kui käis alles see suur juubeldamine värk, isa Mart läks Markusega rääkima ja noh, ma ütlen, Markusel ei olnud kõige parem mäng. Ma ei ütleks taas, aga ta on raske koht muidugi, aga noh, ta on nüüd saanud koondises mängida ikka kõvasti. Ma ei taha öelda, et ta on overrated, aga noh, ilmselgelt seal on parandamise ruumi. Noh, mul tuli meelde meie ühine sõber, eks ju Karl Mööl. Ma ütlen, noh, Mööl oleks seal võibolla sel hetkel olnud nagu sellise keskvälja nagu traktorina oleks olnud võibolla kindlam variant. Ja selle penalti muidugi imes see Läti jurakas ta ikka nagu lihtsalt, nagu see on vähem sama, kui see Pajenko tegi siin. Valel pool meest oli juba, ta oli juba no. tagaistmel see, et no, palga tuli. Mina ei räägi üldse veel ainult konkreetselt penalti keisist. Ta pole sinna veel jõudnudki. Sa räägid nagu mängust, palliga mängust ja valikutes mängust, ja arvan, mis ta tegi. Et, ma arvan, et ega Mart Poom, isa Poom on siis nii palju kogend, et noh, ma arvan, et seal see personaalne vestlus ilmselt viib ka kuhugi meid kogu aeg edasi, eks ju, aga mul jäi see silma. Seal käis eraldi vestlus. Tarvo, aga oota kuulm, ikka Tarmot ka ikkagi, et oma uut kolleegi siis, kuidas sa hindad? Ma hindan kõrgelt, sellepärast, et siin ütleme, ma olen varem ka seda öelnud, et hea treener, mis see nagu see headuse kuradi mõõdupu on, et ma ütlen, et treener ei pea olema hea, ta peab olema edukas. Ja see event on olnud edukas praegu ja see on nagu, kas öelda, nagu aidanud meid sinna lainearjale tagasi. Me liigume ja sinna juurde tulevad muud asjad, siis et komplekteerimine, kuidas sul need mehed saavad sinna koondisse, kas nad saavad, kõik on terved või kas nad on, ütleme, vabad nendel mängupäevadel. No need kuradi augud ja mis siin on, et treeningmängude augud, et kas siis on see sats koos ja praegu on see hetk, kus meil on nagu niuke optimaalne koos, siis on olemas, kõik suudavad, keegi ei ole veel liiga vanaks jäänud, keegi ei ole enam liiga noor, nii et minu arust väga, väga okei. Siia juurde treener, kes nagu seda nagu öeldakse moosi, noh,
rikastab, et ta ei pane sinna mingit kuradi eri asju, ta nagu teeb nagu selle satsiga, kes tal on minu arust täiesti optimaalselt tööd ja see tulemus maksab ja just, et sa pead olema edukas. Väravad on, võidud olid, on, no mis sa veel tahad, eks ole, nüüd tuleb vaikselt minna edasi, et kõik nagu läheb õiges vaos minu arust. Ma korda küsin, Klaavani, võtame need kaks nii-öelda meie hiiglas siis, et Klaavani koondisest eemale jäämine tänaseks tundub meile juba täiesti tavaline ja me oleme seal ülerand. Mulle tundub, et me oleme seal ülerand. Aga võtame selle sama Kostja uuesti, et kui me Kostja võtame koondisest ära, kuidas me selle ikkagi üle elame? No see võib tekkida probleem muidugi, et see nagu sellist mängijat, ütleme, meil ei ole kuskilt varrast võtta sama tüüpi sellise kvaliteetega mängijat. No, ja mängult me saame sest ikkagi kogu aeg ainult aru. Ta saab isi, tuleb see fakt on see, et kunagi tuleb see nii asendada ära see koht. Nii et selles aknas oli ju ikkagi väga häid märke, et minu arust nagu Mattias Käit on näha. Super vana. See, kui ta tuli, see mingi 3-4 aastat tagasi, nad lõi selle ukse lahti. Mõttes nagu olen teda võrrelnud Sanka Dimitrev, kes kunagi oli Sanka Dimitrev, no kurat, peab aga olema keskväle, peab olema. Aga oskab lüüa ka veel. Ta lööb ka veel. Ta lööb ka veel. No see sama teine värav, see oli iseenesest, see näitas seda. See ei olnud, noh, selles mõttes, et paljud ei oleks peale löönudki üldse. Ja, aga mitte ainult need ka väravad, et üldine ei, tema. Paljud oleks löönud. Tööraadius. Ja paljud oleks löönud. Enamus oleks löönud. Aga ei, selles mõttes just, et ta jõuab nagu igale poole ka. Et noh, nagu moodsad mehed jõuavadki Kolo Kante, eks. Ja kvaliteet on taga, nagu palliga ei tee rumalaid otsuseid. Tegelikult, noh, kui nagu nimed juurde lähme, tegelikult, noh, ma ei teagi, et ega siis nagu kiita tahaks seal õige mitut meest veel, et noh, et Kreida tegi väga hea mängu. Kui veel Kreida leitakse üles ka kaitsjad, pandi seal vahepeal, pandi, eks ju, nagu leebema surve alla, vahepeal natuke. Esimene pooleks seal ei olnud Toomas Survet, see lätlaste see number 17, see Susins, see oleks nagu kuskil rannal lebanda. Õige, mul jäi silma see. See vend oli, kas ta oli kuradi haige, vigane või ta lihtsalt ei viitsinud? Ei, see vend oleks nagu kuskil rannal olnud. COVID-19. Aga ei, kes mulle meeldis, see oli Artur Pikk. Ja Pikk, vaata, noh, me oleme arjunud, et noh, me veidi lihtsama mängu mehed, me oleme arjunud, et noh, äärepealt tõuseb mees. Tähtis on, et ta tsenderdused suudaks ära anda, eks ju. Aga ta annab selliseid lühemaid ja selliseid tsooni, selliseid pikki, nagu pikki, pool pikki jooksu peale ka. Ehk et mul ei see silma võibolla sellepärast, et ma issusin seal ripka peale esimesel poolel ka, eks ju, seal eestlase öelus. Ja teisel pool taaskord, ma ei tea, viimased saated pole saanud ilma, aga teisel äärel Sander Puri, ehk et noh, meile wingbackid meeldivad, eks ju, sest viiene liin meeldivad. Meeldivad ja ma eile just mõtlesin, kui ma vaatasin seda Belgia-Venema mängu, kus Belgial wingbackid mängivad. Kes lõi eile värava ühe? Belgia. Munier, wingback. Kes on oma olemus kuidagi natuke kohmakas? See vend tundub nagu sõike kandiline, siis ta tundub sõike terava küünarnukidega, kui sa tale otsa jooksed, sa saad nagu aiget. Ta on selline nagu mitte väga voolav mees. Aga väga hea mees nagu. Ja siis ma mõtlesin nagu seda sama, nagu mõtlesin nagu selles Eesti mängus ja mida ma ka seal stuudios nagu rääksin, et esimene poolek tegelikult meil veel kuidagi ei ole nagu välja kujunenud see, et mulle tundub nagu, et kuidas selles süsteemis nagu need wingbackid peaksid nagu ikkagi nagu väga hästi toimima, et vahest nad istuvad meil seal kuidagi liiga madalal, kui nad palli saavad, siis vahest nad võibolla on liiga kõrgel, kui me palliga oleme. Noh, tegelikult see esimese poole ja nagu ka Toomas rääkis, see, noh, ega see number 17 seal tegelikult Kreida oli vaba. Kreida oli vaja seal leida, Kreida keerab, meie wingbackid lähevad, me mängime tsoonidesse, tuleb tsenderdus. Okei, see hetk me ei leidnud Kreidat, me võibolla ei saanud neid wingbacke nii kasutada. Nagu meil mängib sellest kolmikust, ütleme, see kaitsjate kolmik mängib natukene laiemalt, ütleme, Karol Mets ja Joonas Tamm mängivad laiemalt, siis nagu otsesööt wingbackidele, see on juba väga raske, sest sa oled põhimõtteliselt wingbackidega samal trajektoril või võibolla natuke parema nurgaal. Aga seda on vastasel on nagu palju lihtsam nagu katta. Aga nagu me leiame Kreida või midagi, siis sealt nagu wingbackid üles, noh, nagu Belgi eile mängis või kui Karol Mets sai palliga tõusma, lõikas sööduga liinid läbi, Henri Anier jättis toetus, siis läheb see pall äärdesse ja siis me tuleme. Aga praegu nagu
sellist võib-olla mobiilsust või sellist nagu loogikat sellest formatsioonist tulenevalt, sellega läheb veel natuke aega. Vot see ongi see, millega läheb kindlasti aega. Ja samamoodi läheb kaitsmisega aega, samamoodi need momendid, pool momendid, mis Lätil seal tekkisid, standard olukorrad tekkisid selle pealt, et me päris täpselt ikkagi veel ei saa aru, kuidas selles viies kaitseline kes kuhu astub. Vaata, kui vähed on olnud, et, aga alge on ju olemas, et asi, mida peale tegema hakata, on olemas. No. Seda näitab meile, ma arvan, näitab meile aeg, mis see on. Loomulikult 3-3 võitu. See on, see on super nagu. Et sa suhtled meestega ju ikkagi, just sa ütlesid, et üks asi, mis jäi silma, noor Baskotsi tuli sisse, eks ju. Kas see sama Tubra teenis penalti või, see suur number 3? Või os või Tubra M? Ei, see Tubra, minust oli see Tubra. No võt, ja seal on lätlasse nurgalöögid või mis oli seal veel mõni, eks ju, tsenderdamise koht. Meie kõige nagu õrnema kondiga nagu keskaitse jäeti selle venna vastu ja mitte ühe korra, vaid ma ei tea, kuidas nad seal mehi jagasid sel hetkel. No sa näed, no seal ei ole võimalust, noh, seal on nagu ega tegelikult karu maadleb jänesega, noh. See sama ka nagu värava olukord võib-olla, okei, ilmselt seal mängiti nagu selles, või noh, see penalti olukord, mis nagu Läti teenis, et ega Markus Poom ei ole ka kõige parem peamängija või kõige parem nagu markeerija kastis. See on nagu selge, aga võibolla seal oli kuidagi, nad mängisid seal liinis on ja see oli nii ära jagatud, aga sellele võibolla oleks pidanud nagu ka mõtlema. On. Ja aga see, jah. Et Baskotsi jäeti nagu kõige suurema jõmmi vastu. See aga Baskotsi on ju mängib Inglismaal, seal neid suuri jõmme on oma jagu nagu. Ja Baskotsi kohta ka kuulsin huvitavad nagu fakti, et meil on ikkagi tiitleid rohkem kui Harry Kane'il. No juba see on väga muidugi. Et võimas. Aga ei, ma ütlen, et 3-3 ja pole midagi öelda nagu. Polegi midagi öelda. Punktid on, väravad on. Kõik on. Mis sa veel tahad? Liiga suur karikas on. Palju parem. Ühesõnaga see, mis ta siiamaani on öelnud, Balti karikas võit on tehtud ja ta ütles, et punkti hakkab ka tulema, ärge muretsega. Ma mäletan seda täpselt, see lause mul on isegi kuskil olemas. Punkti hakkab tulema, et ei pea muretsema. Ma usun, ja ma Kalev, ära muretse. Täna pealt ma ütlen, Kalev, ära muretse. Ei, no, rahul, Kalev. Ma ootaksin, mis ta järgmine lause nüüd tuleb. No? Mis sulle Kalev, ära muretse võibolla tulebki. No? Ei, no, vaata, see on ka alati üks asi. Kui vend oskab konkreetselt midagi välja ka öelda, väga palju aetakse, et hakkame siit minema, siit on hea edasi minna, vaatame nüüd ja nii edasi. Sellel olid väga konkreetsed asjad, mida vend ütles. No, väga konkreetsed. Ma arvan, et siin ei tea, kas selles kogu koroonapullis, mis seal vahepeal koondisega oli, kus pidi kutsuma vendasid eks juurde. Me mäletame kõik, tema esimisvalikus näiteks Bogdan Vašuk ei olnud, on ju? Mäletate? Ehk et võibolla siin... No esimeses valikus ei olnud Henri Janiri ka tal. No just nimelt, ehk et võibolla ikkagi siit on sellest, oleks meil kink siin, siis me saaks kuulata, kuidas see tegelikult peab käima. See, see oligi see aeg, kus ta sai nagu atra seada tead, et nagu... No just. Seda oleks ka huvitav teada, et kui palju ta nagu ikkagi ise ütles seal oma nii-öelda soovitajatel, kuule aga miks ta mulle seda meest ei öelnud, et noh, et tegelikult on ju siin mängijad veel, ma peangi silmast seda Anieri. See, et kui ta poole tee pealt pöörast Paidesse sisse alles, vaata, oli mingi mäng. Tammeka mängule läks, Flora Tammeka. Just tuli Narva mängu võtta. Äkki oli, jah. Flora Tammeka minust oli. Ja ta pidi minema. Ja siis mingi isolatsiooni värk. Siis tuli poole tee peal, tuli, et on COVID, aga kurat siin Paides mängitas, see keeras sisse, nägi Anieri. Noh, tegelikult isnes kõik kuidagi natuke koomline, aga okei. Okay, no. On ja mis veel? Nii, aga... Võtame kiirelt veel mõned asjad veel. Kas te panite tähele, palju minutit Sergei Senjov mängis selles laagris? 0. Ja, aga meenuta nüüd ka tema Flora mänge. Ehk et ta näed teda palju jooksmas, aga okay. ta ei ole. Minor ei ole. Mino, pane nüüd. Ei, no ma olen vana. Me oleme rääkinud temast siin ka. Ja ega Henrik Ojamaa mängis küll Soome vastu, aga ka ei saanud väga palju. Kes on tegelikult Eesti liigas väga heald. No mina olen alati Senjovi puhul öelnud, et ta on 10 minutit mängib ja siis on käed põlvede peal, et võibolla see ongi tema nii-öelda omapära, aga võibolla see, noh, ma ei tea, aga on ju nii tegelikult. Jooksma oli vaja hakata. No nüüd see käed põlvede peal ei saa joosta, noh. Küll me näeme teda veel mängimist. Muidugi näeme, jah, et X-faktoriga mängija kindlasti. Nii. Ei, noh, põnevusega kuulan, mis saate juht Kamsil veel on välja. Ei, mulle ei ole. Mängud hakkavad arsti juba turniiril. Unutasin midagi maha või? Ei, vastu pidin, ma näitsin sulle, et nüüd on tõesti kell juba nii kaugel, et vastu. Jaa, mul on täna, vaadatud, kohe vähem juba illaks. Teine süst tuleb täna, nii et... Mul on ka üks asi veel, tahtsin naist ka tervitada. Jah, ei, siin, kes arvemini käib, nendel on võimalus antud. Ta lõpuni küll ei vaadanud, nii pikalt. Ei vaadanud, aga õnneks sa üle vaadanud. Tahtsin naist ka tervitada, varsti tulen koju. Et nüüd on nagu, mis siin neljapäeva õhtust alates olete olnud. Tundub küll. Liikvel või? Jah.
okei okay, , igal juhul siis täna väga huvitav päev on algamas . me näeme siis täna ära Inglismaa ja Põhja-Makedoonia , Austria . Austria , me näeme ära siis Ukraina ja Hollandi . ma ei tea , me kohtume siis uuesti , millal oli ? Kolmapäeva hommikul . samamoodi kell 9 , eks ? ja kell 9 peaks olema need ajad . nii on , 9:00 kolmapäeva hommikul , jah . nii et jälgime jalgpalli EM-i ja tore , et see turniir toimub . kohtumiseni . nägemist . head päeva .